Dios. Bon nochi, bon nochi. Ban duna Cristo un aplauso fuerte. Gloria a Dios, buenas noches. Aleluya. Vamos a darle a Cristo un aplauso fuerte. Bon bini na kas di Dios. Bienvenido a la casa de Dios. Nos ke yama bon bini esnan online tambe. Queremos también dar la bienvenida a los que están online en Nos ke línea. pidi nan tanten pa nan share via YouTube òf Mientras tanto, le Facebook. pedimos que estén compartiendo vía Facebook y YouTube Loke nos ta hasiendo akinan awor akinan. y lo que estamos haciendo. ahora. Amén. Nos ta bai abri den orashon. Mi ke pidi tur hende lanta para huntu ku nos. Vamos a abrir en oración. Quiero For di reverencia na Dios. pedirles que se pongan de pie. I nos ta bai Reverencia a konfia Dios un bia mas pa e tuma e sirbishi aki Y over. vamos a confiarle a Dios y pedirle una vez más que pueda tomar este servicio en todo su control, bajo todo su Amén. control. Gloria na Señor. En el nombre de Tata, Jesús. danki pa e atardi aki. Gracias por esta tarde, Señor. Nos ke gradisí bo pa e gloria ku a move meinta. Te queremos dar de la gracia por la gloria que se movió en esta mañana. Mesun manera awenochi meskos. Así de la misma forma, Move hazlo manera bo ta mover en eta esta bon. noche. Mueva como te Glorifica bo nomber plazca. manera bo ta eta Glorifica bon. tu nombre como a ti te plazca. Ensalsá bo nomber, mi Señor, meimei Ensalza di tu nos. nombre en medio de I nos lo nosotros. perkurá tambe. Y Pa percuraremos na bo e honra i e para gloria. darte toda la honra y toda la Sana gloria. awenochi. Sana en esta Hasi noche. libra awenochi. Libera en esta noche. I yuda nos den nos Y gana i nos ayúdanos hasi. en nuestro hacer y nuestros, Pa en nos nuestras obra ganas. nos salbashon ku temor i Para temblor. obrar nuestra salvación con temor y Den e temblor. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Tata nos ke trese e Open Bible Standard Churches nan dilanti bo. Pa Padre, queremos traer a todas las iglesias Open Bible Pastor Church Kwamina, delante su de ti. famia. A Pastor Kwamina, Nos a su tambe bou di familia, su el cobertura. apóstol. Nosotros también que estamos Tur bajo nos su ke trese cobertura. dilanti di bo trono. Queremos traer a todos I delante nos de ke tu pidi trono, bo pa Señor. fortalesa. Y te queremos pedir Y confort. fortaleza y que Den nos momentonan conforte duru manera en estos esaki. momentos tan Ata difíciles un como pérdida este. grandi pa e reino Fue di una Dios. pérdida grande para la rei- el Pero reino de Señor, Dios. nos ta wak for di bo palabra. Pero Señor, podemos Nos ver no ta de tu sufri manera palabra, hende sin speransa. No sufrimos como personas sin Nos esperanza. speransa ta den bida Porque eterna. nuestra esperanza está en la vida Speransa ta den eterna. bo. Nuestra esperanza está en P'esei ti. awe nos ta Por eso regosihá hoy regocijamos na e otro banda. al otro lado. Morto ta ganashi. Porque la muerte para Oral nosotros ora es nos ta den ganancia, Cristo Jesús. Especialmente cuando servimos a Cristo Jesús. Tata, danki un bia mas. Gracias una vez más, Padre. Nos lo mira ariba e bida ei ku a Que bai. veremos en esa vida que Bida ya ejemplar. partió. Una vida ejemplar. Bida ku a glorifiká Una bo. vida que te glorificó. Laga nos siña di dje. Para que podamos aprender. Laga de nos ello. wanta duru. Y, podam, y que podamos Te pararnos final. firmes hasta el final. Danki p'e alabansa i Gracias adorashon awenochi. por la alabanza y la adoración. Ke en esta esaki lo noche. elevá bo nòmber. Esto elevará tu nombre. Danki pa bo palabra. Gracias por tu palabra. Ke lo trese transformashon Traerá den bida di hende. transformación en las vidas de Danki las p'e personas. unidat di iglesia aki. Gracias por la unidad en esta I iglesia. danki ku bo lo protegé Y nos di gracias tur ofensa. Que nos protegerás de toda ofensa. Dor di bo amor den nos Por medio de tu amor i en bo amor nosotros entre nos. y tu amor entre Nos ta e nosotros. tèmpel di bo Spiritu Somos el Santu. templo de tu Espíritu Den Santo. nos tin e En perfekshon di nosotros está la manifestashon perfección de la di manifestación bo persona. de tu persona. I si bo persona ta Y si manifestá tu persona se manifiesta i bo persona ta amor, y tu persona es amor, e ora amor entonces no por wòrdu ofendí, amor no puede ser ni e no por ofendido, ofendé. ni tampoco debe de ofender. Kuida nos i warda nos. Cuídanos y guárdanos. I laga nos hasi esaki Y que podamos te hacer na e esto lastu rosea. hasta el último aliento. Den e nòmber di En el nombre de Hesus. Jesús. Awenochi un bia mas. En esta noche una vez Nos ta más, Padre, deklará e tera aki tera santu. declaramos esta E tierra ambiente tierra ki ambiente di santa. fe. Este ambiente un E ambiente kurá de aki fe. protegí i wardá. Este, este lugar protegido y guardado. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Loke ta bin djaleu bon i malu, atvertí nos. Lo que viene de lejos, bien, bueno o malo, Loke ta adviértanos. bon, laga nos selebr'é. Lo que es bueno que lo podamos Loke no celebrar. ta bon, laga nos Y lo lanta que nos no es guardia bueno, que levantemos nuestras i guardias trata kuné. y tratemos con ello Den nòmber di en el Hesus. nombre de Jesús. Nos ta lanta kontra tur forma di Nos Absalon, levantamos en contra toda Jezabel, forma de Absalón, Korá, de Jezabel, de Pitón, Corá, de Pitón, foral Pitón, especialmente Pitón, ku ke choka e rosé di Spiritu Santu for di nos. que quiere ahorcar ese aliento del Espíritu Santo de nosotros. Pero den nomber di Hesus, Pero en el e nombre ta de Jesús eksponí. está expuesto ya. I Señor, habri nos wowo Y pa nos Señor, wak. abra nuestros ojos para que podamos I tambe esun di ver. Leviatán, mi Y también Señor. el del Leviatán, Señor. Den e nomber di En el Hesus. nombre de Jesús. Tur nos ta pusha afó den e nomber di Todos Hesus. echamos fuera en el Loke nombre ta de tuma Jesús. lugá aden den e kas di Lo Dios. que pasa aquí en la Nos casa ta de Dios. ora, Señor Dios. Oramos, Ku Señor lo Dios. sigui glorifiká bo Que tú nomber. te puedas seguir Den tur glorificando, esaki. Señor, en todo Den e esto. nomber di Hesus. En el nombre de Esnan ku ta Jesús. online. Los que están en Bendishoná línea, nan. Bendígalos, Esnan ku Padre. ta ausente, Los que están ausentes, trese nan bèk. tráigalos, Padre, de Den e nuevo. nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Nos ta tende ku tur iglesia mundial. Oemos que Pasando todas las de un iglesias proceso. mundiales I están nos no ta pasando un eksepshon. por un proceso y no somos la excepción. Pero nos ta sigui pusha Pero pa dilanti. seguimos empujando Nos hacia ta adelante. sigui perseverá pa dilanti. Seguiremos So, perseverando mas ku hacia nunka, adelante. Porque más que e nunca, mundu aki, este mundo, e ser humano, el ser humano, mester di e bèrdat. necesita de Laga la nos ta verdad, la portadornan verdad de di bo Dios. gloria. Que seamos portadores de tu gloria. Impartidornan di bo mensahe. Impartidores de tu mensaje. E bon nobo di La Jesucristo. buena nueva de Tur Jesucristo. esaki nos ta ora. Todo es esto Den lo e nòmber oramos di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Ban duna Señor un aplauso Vamos a fuerte. darle al Señor un Danki aplauso na Señor. fuerte. Gracias, Señor. Glorificado Aleluya. sea el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Aleluya. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, rumannan. Bendición. Es una noche especial Bon nochi, rumannan. Ta un anochi spesial porque estamos celebrando el amor de nuestro corazón, de nuestras vidas, que se llama Jesús. Pasobra nos ta selebrando e amor di kurason di nos bida ku yama Hesus. Cristo Jesús es nuestro esposo. Kristu Hesus ta nos kasá. Él es el novio y está preparando lugar para la novia. E ta nos yònkuman i e ta preparando e lugá pa e brùit. Amén. Y la novia lo está esperando. I su brùit ta sper'é. Por eso nosotros proféticamente P'esei nos profétikamente estamos representando a la iglesia nos ta representá e iglesia como la novia komo e brùit que se viste de santidad, ku ta bisti di santidat, que anda en vestiduras blancas, ku ta kana den bistidura blanka, que está, blanko, sorry, que está esperando ansiosamente al novio. I ku ta wardando ansiosamente su bruidegom. Ella canta, ella canta, ella canta, E ta kanta, ella baila, e ta baila, ella llora, e ta yora, ella anhela a su esposo i e ta anhelá su, su kasá. y sabe que su esposo Sa ku su kasá o futuro esposo o su futuro kasá viene con algo hermoso para ella. Ta bin ku algu bunita p'e. Él está preparando las bodas E ta preparando e bot e, e bruid del Cordero di e Kordero. y viene a buscar la novia para entrar en ese amorío, I e ta bin buska e bruid pa kana den ese amor. Den e amor ei. Pero mientras tanto, Pero mientras tanto, él le da el tiempo a la novia para que se prepare. E ta duna tempu na e bruid pa prepará. Y al mismo tiempo la novia está haciendo invitación para las bodas. I tambe na mesun momento e bruid ta hasi su invitashon pa e bruid. Nosotros predicamos el Evangelio, Nos ta prediká e evangelio. las buenas nuevas de salvación de Jesucristo, E bon nobo di salbashon di Jesucristo. para que nosotros, que somos la novia, Pa nos ku ta e bruid, traigamos muchos invitados por trese hopi invitadonan para reunirnos con Él. pa reuní, pa nos reuní kuné. Y esa es nuestra esperanza. I esei ta nos speransa. Eso es lo que nos mantiene vivos. Esei ta loke ta mantené nos bibu. El día que Él, nuestro amado E dia ku nos nos stimá Jesucristo, Jesucristo aparezca en las nubes aparesé den e nubianan y nos reunamos con Él i nos tur reuní kuné y seamos uno solo. i nos por ta un so. Amén. Amèn. Por eso es la representación. P'esei e presentashon aki awe nochi. Los quiero invitar a adorar, Mi ke invitá boso pa adorá, a gozarse, gosa a meditar sobre lo que el tema que estamos trayendo. i tambe meditá riba e tema ku nos ta tresiendo awe nochi. Porque el que piensa en su venida Paso esun ku pensa riba su binida se santifica ta santifiká su mes, porque lo está esperando. paso e ta sperando riba dje. Amén. Amèn. Un aplauso para él, aleluya. Lo Aplauso pa Kristu merece. Hesus. Amèn. Gracias, Señor. Danki, Señor. Aleluya. Ha llegado el tiempo de gozarnos en él. Aleluya. Dale tu mejor oración. Ha llegado el tiempo, ha llegado hora. Señor. Escucharemos tu poderosa palabra, Señor. Salmo 144. Aleluya. Amèn, rumannan. Dios bendishoná bosonan. Ku goso nos ta bai gritando den e kas di Señor. Salmo 144. Nos ta bai lesa versíkulo 1 te 15. E ta bisa: Bendishoná sea Señor, mi baranka, kende ta train mi mannan pa guera, i mi dedenan pa bataya. Mi miserikòrdia i mi forti, mi toren fuerte i esun ku ta libra mi, mi eskudo i esun den ken mi ta tuma refugio, kende ta hasi pueblonan someté nan mes na mi. O Señor, kiko hende ta ku bo ta kòrda riba dje, i e yu di hende ku bo ta hasi kaso di dje? Hende ta manera un rosea, su dianan ta manera un sombra ku ta pasa bai. Inkliná bo shelonan, o Señor, i baha bin abou. Toka e seronan pa nan huma. Lansa lamper i plama nan. Tira bo flechanan i konfundí nan. Ekstendé bo man for di ariba. Reskatá mi i libra mi for di awanan grandi i for di man di stranheronan, kende nan boka ta papia mentira i kende nan man drechi ta man drechi di engaño. O Dios, lo mi kanta un kantika nobo na bo, i riba arpa di dies kuèrdè lo mi kanta alabansa na bo, na esun ku ta duna salbashon na reinan i na esun ku ta reskatá su sirbidó David for di e spada di maldat. Reskatá mi i libra mi for di man di stranheronan, kende nan boka ta papia mentira i kende nan man drechi ta man drechi di engaño. Laga nos yu hòmbernan den nan hubentut ta manera mata ku ta krese bira grandi, i nos yu muhernan manera pilarnan di skina, trahá manera un palasio. Laga nos magasinanan ta yen di tur sorto di provishon, i nos karnénan rende riba mil i dies milnan di nos kunukunan. Laga nos bueynan ta yen di forsa pa traha, sin desgrasia i sin pèrdida, sin gritamento den nos kayanan. Bendishoná ta e pueblo ku ta asina pará. Bendishoná ta e pueblo ku su Dios ta Señor. Aleluya. Aleluya. Estamos bendecidos, aleluya. Déjenme decirles algo de mi amado Señor Jesús. Mi amado no es como cualquier amado. A Él no se le compara a nadie. Él stimá no ta manera kualkier stimá. Bo no ta kompará ku esei. Él sobrepasa a cualquier otro. E ta sobrepasá kualkier otro. Tanto que Él se distingue entre miles. Tantu ku e ta wòrdu distinguí entre mil. Él es el más hermoso de los hijos de los hombres. E ta esun di mas bunita di e yunan di e hòmber. Y en el cielo no hay nadie que se le compare a Él. I den shelu no tin ningun persona, niun hende ku por kompará kuné. Él es nuestro sacerdote, E ta nos saserdote, nuestro amigo. Nos amigo. Ruega por nosotros. E ta roga pa nos. Se pone en nuestro lugar cuando somos tentados. E ta pone den nos lugá ora nos wòrdu tentá. Porque viene a librarnos de la tentación, lo Paso dice e ta la bin palabra. libra nos di tentashon. Cuando tenemos una relación con Él, Kuantu di nos tin un relashon kuné? Él viene y nos defiende. E ta bin Y nos defiende. i e ta defendé nos. Porque hemos entrado en pacto con Él. Paso nos ta drenta den un pakto kuné. Él es precioso. E ta presioso. Él es distinguido. E ta distinguí. Y la gracia, dice la palabra que la gracia se derramó en sus labios. E palabra ta bisa ku su grasia a deramá riba su lepnan. Y que Él viene, vendrá sobre los montes. I ku e ta bin riba e montenan. De la manera que los cervatillos brincan en los montes. Di e manera ku e De seis ciervos, minutos, los ciervos. Siervos, Lanchen, e sirbidó. ¿no? Sí. Vienen en los montes, brincan. Nan ta bin bulando riba e e montañanan. Él va a venir de esa manera, Asina e ta bin di e manera con ei. gozo. Él viene con gozo, E ta bin ku goso, porque viene a buscarnos a nosotros. paso e ta bin buska anos. Pero a nuestros enemigos, Pero nos enemigunan, dice allí la escritura, lo acabamos de leer, nos a kaba di lesa den Skritura, Él lanzará sus rayos. su Él lanzará sus rayos. ta lansa su rayonan Nos defenderá i e lo defendé y nos. traerá juicio. I e lo trese huisio. Pero nosotros somos de Él. Pero nos ta di dje. Y Él nos ha reservado para salvación, I el a reservá nos pa salbashon, no para ira, no pa pa rabia, sino para salvación. sino pa salbashon. Por eso le adoramos. P'esei nos ta ador'é. Por eso públicamente, P'esei públikamente, abiertamente lo confesamos, abiertamente nos ta konfesá que Él es nuestro amado. ku E ta nos stimá. Y lo estamos esperando. Yeshua, aleluya. Nos ta sper'é Yeshua, aleluya. Aplauda su gloria, aleluya. Aplauso pa Señor. Aleluya. Yes, Jesus. Adórale con todo tu corazón. Si puedes expresarle el amor que sientes en tu corazón para Él, hazlo. Levanta tu voz, adórale, exáltale. Él es glorioso y todopoderoso. Aleluya. Él es santo, santo, santo. Aleluya. Gracias, Señor, aleluya, por tu presencia. Gracias, Señor. Aleluya. Yeshua, tu nombre es poderoso. Su nòmber ta poderoso, Yeshua. gradisí Bo. Señor, te queremos dar las gracias Pa tur kos ku Bo a hasi pa nos. por todo lo que has hecho por nosotros. Kada bes nos ta bai bèk na e krus. Siempre regresamos a la cruz. I nos por atmirá atrobe. Y podemos admirar una Den vez adorashon. más en adoración Kon Bo a entregá Bo bida pa nos. cómo entregaste tu vida Niun hende a hasi esaki pa por nos. nosotros y nadie lo Asina hizo ei Bo a nunca por demostrá Bo amor nosotros. pa nos. Así tú has demostrado tu Muriendo amor un morto por cruel nosotros. Muriendo Na e krus di Kalvario. una muerte muy cruel en la cruz del Calvario. Bou di obediensia total di e Bajo Tata. obediencia total del Entregando bo Padre. mes na su boluntat. Entregándote a su voluntad. Pa reskatá humanidat. Para rescatar la humanidad. Perdishon eterno. De la perdición eterna. Awe pa medio di fe. Hoy por medio de I dor fe, di bo grasia. por medio de tu Nos tin gracia, bida eterna. tenemos vida eterna. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. E úniko nòmber ku bo a duna. El único nombre que tú dices. A traves kual hende por wòrdu salbá. A través de la No cual tin otro mediador. podemos ser salvos. I No hay nos ke otro gradisí mediador. bo p'esaki. Y te agradecemos por eso. Kosnan por bai hopi malu. Cosas pueden ir muy Pero e mal. goso di nos salbashon Pero el gozo de nuestra ta salvación mantené nos firme. nos mantiene I esaki firme. te final. Y esto E ta un anker na hasta nos el alma. final. Es un ancla en nuestra Speransa aki ta un anker na nos alma. alma. Esta esperanza es I e ta como un ancla karga nos, mi en Señor. nuestra alma y nos carga, Dor Señor, di e pruebanan. a través de las pruebas. Dilanti nos nos ta mira abo. Delante de nosotros podemos I nada ver mas. a ti nada más. Den e nòmber di En el Jesus. nombre de Jesús. Yuda nos, mi Señor. Ayúdanos, Karga nos, mi Señor. Cárganos, mi Den e Señor. nòmber di Jesus. En el nombre de Jesús. Fortalesé esun débil. Fortalezca al débil. Fortalesé esun ku pregunta. Fortalezca al que tenga Fortalesé preguntas. esun ku no por mira. Fortalezca al que no puede I habri ver. nan wowo laga nan Y mira. abra sus ojos para que Laga puedan nan wak ver. bo gloria Para que manifestá. puedan ver tu gloria Solamente manifestar. promé ku e prueba. Solamente antes Pero de la den prueba. e prueba tambe. Pero en la prueba Den e también. nòmber di Jesus. En el nombre de Jesús. Danki Señor un bia mas. Gracias, mi Dios, una Pa vez tur más. tur kos, mi Por Señor. todo y todo, Señor. Banda di esaki, danki pa Al lado de sanashon. esto, gracias por tu sanación. I danki pa también. liberashon tambe. Y también para la liberación. Danki, Señor. Gracias, Señor. Ban duna Señor un fuerte Vamos aplauso a darle al anochi. Señor un fuerte aplauso en esta noche. Aleluya. Aleluya. Danki na Señor. Gracias, mi Señor. Bon nochi, bon nochi, tur hende. Buenas noches a todo el Dios mundo. bendishoná boso Que rikamente. Dios los bendiga ricamente. Un bendishon bia mas pa ta aki na kas di Es Dios. una bendición una vez más para poder estar aquí en la casa de I Dios. selebrando Kristu. Celebrando a nuestro Danki Cristo. na Señor. Gracias al Señor. Ke pidi un bia mas esnan ku ta online. Queremos pedir una vez más los que están en línea, Share e live streaming. comparta, comparta Sí, lo que es el live streaming I pa asina kinan e palabra di Dios por wòrdu hibá. para que así la palabra de Dios pueda ser llevada Na tur esnan ku ta eifonan. a todos los que están allá afuera. Danki na Dios. Gracias a Nos Dios. tin algun anunsio akinan. Tenemos algunos anuncios. Anto esun promé ta e fayesimentu di Reverendo Deborah Kwamina. Y el primero que tenemos es que para compartir que nuestro reverendo David Kwamina fue para estar con el Señor. Djabièrnè pasá, El viernes pasado nos a haña notisia recibimos la noticia ku el a bai. que se fue con el Señor, Pero el a bai na un bon lugá. pero fue a un buen lugar. Amèn. Amén. Boso sa ku nos no ta sufri manera un hende ku no tin Kristu. Nos ta Ustedes sufri saben pero ku speransa. Que nosotros no sufrimos como alguien que no tiene a Cristo, pero sufrimos con una esperanza. Ok, den 1 Tesalonicensenan 1 Tesalonicensenan 4 13. En Primera de Tesalonicenses Palabra di Dios 4, ta mustra 13, einan la palabra de Dios muestra ahí ku nos no ta sufri manera un hende sin speransa. que no Nos ta sufrimos sufri pero ku como speransa. personas sin Speransa esperanza, di bida pero eterno. tenemos Amèn. esperanza de la vida eterna. Amén. E pastora Debbie, Y la pastora Debbie hopi promé ku GSCC nos konosé nan kaba, los conocemos mucho antes de que nació GSCC, dunando kobertura dando cobertura te también, tempunan di Faith Revival. ya desde el tiempo de I Faith djei Revival ofisialmente na 2009 y después oficialmente en nan a bira 2009 nos kobertura komo se iglesia. convirtieron en nuestra cobertura como iglesia. I e ta um, algu hopi poderoso pa mira Y es algo muy poderoso para kon ver nan a para komo mama i tata einan pa nos. cómo se pararon al lado de nosotros como Pastora parientes Debbie, espirituales. Un hende La pastora fuerte Debbie den Señor. es una persona muy fuerte en el Señor. E echt su su nòmber asina e ta bib'é tambe. Su nombre así lo, vi, lo E ta vivía echt un también. Débora. Un Un muhé verdadero di fe. Débora. Una mujer Muhé di de fe, orashon. de oración. Un muhé ku no tin miedu di bisa Una loke tin mujer ku bisa. que no tiene miedo a decir lo que tiene que decir. I asina el a biba su bida. Y así vivió su vida. Bon konosí rònt mundu. Bien conocido alrededor del I mundo. siguramente bon konosí akinan entre nos Y tambe. seguramente buen conocido, bien conocido aquí entre Nos ke nosotros. pidi también. boso orashon. Les queremos pedir oración. Pa Pastor Kwamina primeramente. Primeramente para el pastor Di mes Kwamina. eh, famia. También la familia. Di mes iglesia. La iglesia. I di mes nos tambe. Y también nosotros. Amen. Amén. Nos um, tin ku bai e entiero aki. Tenemos que ir a este entierro. P'esei mañan kaba nos ta saliendo pa bai um, uh, Trinidad. Por eso ya mañana salimos para emprender el viaje para Trinidad. Ta importante pa nos ta einan. Es importante para estar ahí. Um, Bijbel ta bisa pa no djis um, laga bo stimashon ta palabra so. La Biblia dice que no sea de palabras solamente tu amar. Pero lag'é ta kombiná ku akshon. Pero que esté combinada con acción. I nos a haña ehèmpel aki di nos kobertura. Hemos conseguido este ejemplo de la cobertura. I um, e ta importante pa nos ta einan. Y es importante para estar ahí. Vooral um, na, na banda di pastor Kwamina. Especialmente sosteniendo el I di pastor mes e Kwamina. resto di e famia. Y también el resto de la familia. Nos ke atrobe pidi boso orashon den e momentonan aki. Queremos una vez más pedirle oración en estos momentos. I um, den nos ousensia, bosan keda bin iglesia, keda hasi e kosnan ku ta supos di hasi akinan. Y en Amen. nuestra ausencia, por favor, sigan viniendo a la iglesia, sigan haciendo las cosas que son los deberes para hacer aquí. Amén. All right? Bueno, gloria na Dios. Gloria Nos a ta Dios. sigui. Seguimos. E food sale ta sigui normal dia 30 di juli. Eh, la comida que vendemos sigue eh, normalmente el 30 de julio. I um, durante ousensia di pastora, djis un, nos ta bai un siman so dus, pero den e ousensia di pastora, boso por check ku ruman Shirley. Y en, Shirley durante, Peterson, e ta einan, net durante atras einan. esta ausencia, donde no vamos a estar aquí, por favor pueden chequear con la hermana Shirley Peterson. Ella va a ser la que va a estar encargada con los Sí, tickets. Kalke pregunta, kalke koordinashon, kalke kos, por check kuné. Cualquier pregunta, cualquier coordinación, chequea con ella. Y esta noche todavía yo estoy aquí con sus tickets para los que todavía no los han conseguido. All right, perfecto. Ok? Djabièrnè pasá nos tabata tin e anochi di wega pa famia aki na GSCC mes. El viernes pasado también tuvimos la noche de familia aquí en GSCC. Nos a saka e potrètnan ku nos por a saka. Sacamos las fotos que pudimos sacar. Ta nèt e ora ei nos a haña notisia tambe. Porque en ese momento fue Dus que e gana pa saka potrèt no ta tin muchu. nos um, pasaron la noticia. Pero y nos a las logra ganas saka para sacar potrèt di e wega i fotos. dominó kaminda sierto hendenan no por a gana. Pero en ese momento nos pasaron la noticia, o sea, no habían ganas, pero sí sacamos las fotos donde estaban jugando dominó cierta persona que no pudo ganar. Ok, anyway. Um, nos ke kòrda boso tambe ku mañan e summer camp pa muchanan ta kuminsá. También queremos recordarle que mañana empieza el Trempan gaba, campamento fe para 8 ora niños. ta kuminsá. Empieza desde las 8 de la mañana. Um, esnan ku falta kanselá nan pago por hasi esei mañan mainta. Los que todavía tienen que cancelar su pago lo pueden hacer mañana en la mañana. Registrashon esei sí no por mas, pasobra ya nan a kumpra tur kos pa e kantidat di muchanan Ya kaba. no se pueden registrar más porque ya compraron todo lo que tenían que comprar para la cantidad de niños Tene que se habían esaki tambe den registrado. orashon, e ta bai ta full un siman bo por bisa. Esto va a ser toda la semana, así que manténgalo en oración también. Nos ta hopi kontentu komo iglesia di por hasi esaki. Estamos muy contentos como iglesia de poder hacer esto Danki na Dios. para los niños. Gracias a Dios. All right, nos ta bai awor na e parti di ofrenda. Ahora vamos a entrar a la parte de ofrenda. All right, segun ushers ta prepará, Mientras nos que ta bai los ora. ujieres preparan, vamos a orar. Sí. Tata, hopi danki. Padre, muchas gracias. Danki pa tur kos. Gracias por todo. Ah, sorry. Promé ku mi sigui. Sa Antes i de lubidá. seguir. Sa mi Esto sa es ku lo que lubidá un se me kos. olvidó. Nos tin un envelop nobo, korekto? Tenemos un sobre nuevo. I di mes e tin e logo nobo. Tiene el, el logo nuevo. Tur informashon nesesario ta einan. Todas las informaciones necesarias están ahí. Pero tin un inovashon Pero ah, hay una aki nanan. innovación aquí. I e ta e barcode. Y es el barcode. No sé Sí. cómo. Código de barra. Sí. All right. Um, nos a pone riba envelop, pasobra ta importante. Los hemos puesto sobre el sobre porque es muy importante. I um, loke bo ta hasi ta ku bo celular, bo ta pasa e camera over di dje, dus bo tin ku sende e camera, bo ta pone dilanti di e barcode. Tú lo haces con tu teléfono, con la cámara, lo prendes y lo pones delante del código de barra. Ok, anto e ta duna bo e opshon pa bo primi pa bo saka informashon. Y te da la opción para que lo puedas oprimir y ahí te da toda la información Ora bo necesaria. primi el, Cuando lo oprimas, e ta naba informashon di banko. te va a dar la información del banco. Hopi bia hende ta puntra nos informashon di banko Muchas veces las personas preguntan la información pa del nan por banco duna online. para que puedan dar en línea. Dus e ta konektá na e barcode Pues aki. está conectado con este código de barra. Alright? No bai sinta pensa ku hende chip ku nada dje kone, tin nada ke ber ke kos ei. No vayan a pensar en el chip y todo eso, que Si eso no, no bo tiene tin nada ku que e bo ver con eso. bankomátiko, sera bo kuenta na banko, tur kos ta online awor aki nan. Si, eh, si no, tienes que también cerrar tu cuenta bancaria porque E ta todo un está en línea manera ahora. lié pa bo haña informashon di banko. Es una forma rápida para conseguir la información de banco, Ya, pa bo wire transfer sea pa hasi ofrenda para que hagan òf transferencia, e building fund. ofrenda o para pagar lo que es el edificio. Na Merka e ta mas avansá. En los Estados Unidos está más avanzado Pasobra e mesun barcode aki nan. porque este mismo código de barra E ta bai di bia pa bo por programá bo pago meskos ku bo ta bai den bo portmòni i paga. va automáticamente como tú puedes um, pagar igual si quie- tienes tu um, portamoneda Cartera, y sí. sacas la plata y pagas de ahí. Ok. Es igual así en los Aruba Estados Unidos. eventualmente lo yega einan, Aruba eventualmente llegará ahí, pero ya nos ta bayendo den e direkshon. pero ya vamos en esa dirección. Amén. Amén. Nos ta kontento ku esaki? Estamos contentos con esto. A ver, sí. Gloria na Gloria a Señor. Dios. Tata, nos ke gradisí bo Padre, te damos las gracias pa teknologia ku ta glorifiká Dios por la tecnología que glorifica i e a Dios oportunidat di adorá bo. y la oportunidad de adorarte. Duna ta un oportunidat pa adorá bo. Dar es una Nos ta oportunidad mira para esaki den 1 adorarte. Krónikas 6, Lo podemos 29. ver en Primera de Crónicas 16, I den nos por lesa 29. tambe e aktitut ora Ahí nos ta bin podemos duna. leer también con cuál Yuda nos den actitud esaki, mi tenemos Señor. que tener cuando demos. Pa Ayúdanos en glorifiká esto, bo nòmber. para glorificar tu nombre. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Niun Señor. hende den iglesia aki lo no tin falta. Que nadie en esta Pero iglesia abo le lo faltará provee pa tur. nada y tú proveerás para Den nan todos nesesidat. en sus I laga necesidades. iglesia aki tambe Y que esta iglesia por también kumpli ku su obligashonnan pueda cumplir con sus obligaciones pa bo nòmber keda glorifiká. para que tu nombre sea Den e glorificado. nòmber di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Danki Señor. pa e simia shete shen tambe. Gracias por la semilla 700 Nos lo por también, logra e proyekto aki den su plenitud. que podamos lograr este proyecto Den en su nòmber di plenitud. Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén Nos por y bin amén. dilanti y presentá boso ofrenda Pueden na pasar Señor. adelante a presentar su ofrenda al Señor. Aleluya. Danki na Señor. Amén. Dune un aplauso, ¿verdad? E aplauso e por ta mihó pa Cristo, sí. Si bo ta bai aplaudí, Señor, así Él es bon. Aleluya. Thank you, Jesus. All right, rumannan. Nos ta kla pa e palabra di Dios. ¿Estamos listos para la palabra de Dios? Ayera, antayera, m'a kere ku mi lo no por a prediká awe, pero Dios ta bon. E ta fortalesé i duna e e forsa i vooral e forsa di konvikshon pa por prediká e palabra. Ok. Sí, no, yo creí que el día antes de ayer y ayer no pude, no, no pude predicar hoy, pero el Señor en, la- en el proceso dio las fuerzas y principalmente la convicción para traer la palabra. Amén. Pues Dios está bon. Más o menos el español. Bueno, mi título awe nochi ta Ora Dios no ta respondé. El título en esta noche es Cuando Dios no da la respuesta. Ora Dios ta ketu. Cuando Dios esté quieto. Ora Dios no ta aktuando. Cuando Dios no esté actuando. Ora e porta ta supos di ta abrí ende ta será. Cuando la puerta supuestamente debería de Ora estar Dios no abierta ta y está kontestá. cerrada. Cuando Dios no Kuantu ta contesta. komprendé ki mi ta papiando di ¿Cuánto dje akinan? entienden de lo que estamos Kere nos hablando? tur tin un tiki di esei òf Yo hopi di creo que esei. todos tenemos un poquito de eso Amén. o alguito de eso. Nos ta bai papia di esei. Vamos a hablar de eso en Nos esta ta den un noche. temporada, Estamos en una temporada mas ku nunka, que más que nunca Dios ke prepará nos Dios nos quiere preparar pa e tipo di atakenan ku enemigu ta lantando. Para el tipo de ataque que el enemigo está levantando. Mi ke pa boso sa ku enemigu no ta lantando atakenan nobo, ta e mesun atake bieunan. Quiero que sepan que el enemigo Somehow nos ta no kai den tiene dje kada bes. ataques nuevos, son los mismos viejos, pero por Y di alguna temporada otra pa forma temporada, siempre caemos en ello. E tipo di atakenan aki ta presentá nan mes. Y de temporada a temporada estos ataques se presentan. I vooral awor akinan. Y especialmente en estos Hopi tiempos. di nos ta spera Dios hasi un kos awor. Muchos de nosotros esperamos que Dios haga algo ya. I net den e momentonan ei Dios no ta kontestá. Y justo en esos momentos Dios no Net da den la momento no ta respuesta. skucha nada. Justo en esos momentos no puedes escuchar Porta ta nada. keda será. Las puertas Nada quedan no pasa. cerradas, nada pasa. Tin un kontesta bíbliko Pero pa esaki. hay una respuesta Tin un bíblica rason para pa kiko eso. esei ta pasa Hay manera una ta pasa. razón por qué esto pasa Pa nos como sigui pasa. glorifiká nos Para Dios. que podamos seguir Amèn. glorificando a Dios. Dun'é Amén. aplouso awe nochi. Dale el aplauso en esta noche. Aleluya. Nos ta bai den Daniel 3, 17 i 18. Vamos a leer en Daniel 3, 17. 17 y 18. I by the way, awe nos tin un momento poderoso ku Señor. En esta mañana tuvimos un momento muy poderoso Mama con el Luz Señor. a prediká e palabra. La hermana Luz, la, Gloria di predicó Dios a la manifestá palabra. su mes. La gloria de Dios se manifestó I nos ta hopi alegre aki den. y estábamos muy alegres Nos aquí spera awe nochi mes kos. en Amèn? esta casa y esperamos esta nombre noche de lo Jesús. mismo. Amén. En el nombre de Jesús. All right. 17 i 18 ta bisa asina. 17 y 18 dice así. Esaki ta Sadrach, Mesach i Abednego. Estamos hablando de Sadrach, Mesas y Abednego. Na momento ku nan a wòrdu kondená, En el momento que fueron pa motibu ku condenados, nan no a buig dilanti e imágen di porque metal, no se inclinaron nan a wòrdu obligá pa buig dilanti di dje. delante de la imagen de metal que le habían obligado a inclinarse delante de él. I esaki ta e kontesta di nan na rei. Y esto fue la el respuesta de ellos al rey. Ma ta, ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente, i e lo libra nos for di bo man, o rei. Si se nos arroja al horno en llamas, el Dios al que servimos puede librarnos del horno y de las manos de su majestad. 18. Ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan, ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Pero aun si nuestro Dios no lo hace así, sepa usted que no honraremos a sus dioses ni adoraremos a su estatua. Ke pa boso focus riba e parti aki, ma asta si e no hasi esei. Quiero que nos enfoquemos en esta parte que dice, pero aun si nuestro Dios no lo hace así. Tata, danki pa bo palabra. Padre, gracias por tu palabra. Laga bo palabra papia ku nos. Permita que tu palabra hable, Laga hable nos con krese, nosotros laga nos wòrdu transformá para que podamos crecer y ser dor transformados di bo palabra. a través de tu palabra. I laga for di nos bida bo haña Y que mas de gloria. nuestra vida pueda ser glorificado más aún, Padre. I laga benefisionan oumentá aun mas pa nos i esnan rònt di Y nos. que los beneficios se Aumenten aumenten más para aquellos que Para para, nosotros nosotros y y aquellos aquellos. que están alrededor de nosotros. Den nòmber di Kristu Hesus. En el nombre de Cristo Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amèn i amèn. Amén y Boso por amén. tuma asiento. Pueden tomar asiento. Nos ta bai wak awe Vamos a ver hoy ku hopi mas ta wòrdu lográ que mucho más puede ser logrado den temponan ku Dios ta skohe pa bisa nada i hasi nada. en tiempos que Dios escoge para no decir ni hacer nada. Korekto. Boso ta aki? ¿Están aquí? Kompará ku tur otro bianan ku e ta hasi algu. En comparación con todas las otras veces que Él sí hace algo. Dios hopi bia Dios muchas veces ta kòrta dor di nos ekspektativanan i nos eskema di tempu. Sigui, pastor, mi no ta komprondé bo. Ok. Hopi bia Dios, so nos tin un ekspektativa di tempu. Nos tin un Nosotros- ekspektativa ku Dios mester kontestá asina aki, anto Dios ta kue kue sap sap kòrt'é. Nosotros tenemos una expectativa de tiempo y pensamos que la cosa tiene que pasar así y muchas veces Dios simplemente pasa suaz alrededor de eso y lo corta. Ya? Den otro oranan nos tin un un forma di deklará ku Dios ta bai kontestá sigur. En otros momentos tenemos momentos que declaramos, Dios va a responder, pero de seguro. I nos ta mira ku e no ta hasié. Y vemos que no lo hace. Nada no ta pasa. Nada pasa. Bo ta deklará bai òf i nada no ta pasa. Declaras hasta la muerte y nada pasa. Anto nos ta bai na un lugá, anto bo ta pusa kuminsá kuestioná den ketu, no? Bo ta kuminsá bisa den bo mes, pero Dios ta supos di sa ke ta supos di kontestá, tòg? Entonces llegamos a un lugar donde en silencio nosotros empezamos a hacer preguntas. Pero Dios no sabe que tiene que darme la Dios no respuesta. sa ku fin luna mi tin ku paga e koi, anto si mi no pag'é, mi a kohe awa? Dios no Supos di sabe sa e koi. que al fin del mes tengo que pagar esto y si no lo pago, ¿estoy mal? ¿Me quedo mal? Dios no ta komprondé ku mi mester un kontesta awo. Dios no entiende que necesito una respuesta ya. Tin bia ta bai te akinan, no, ku den orashon bo ta haña pas. A veces va hasta en una situación que durante la oración recibes paz. Ya, anto pas den ku, aha, awe mes Dios ta bai fix e koki, anto nada no ta pasa. Recibes como una paz como que, aha, hoy Dios va a arreglar esto. Y luego al final no sucede nada. Ok. Mi ke dis bisa boso ku nos ta den un temporada awor aki. Quiero decir simplemente que estamos en una temporada I esaki ta ahora. parti di nos jornada di fe. Y esta es parte de nuestra jornada de fe. Kaminda Dios ta bai siña nos pa ler e kos ei af. Mi no sa komo Donde bisa e kos na bon papiamentu. Dios nos va a enseñar a dejar eso atrás. Sí, ku no ta tur ora tin ku kontestá manera nos ke, ki ora nos ke, kon ke ke. A entender que no siempre Él tiene que responder en el momento que queremos, como nosotros queremos, en el lugar o como sea que nosotros querramos. E ta Dios. Él es Dios. I nos ta sometí bou di dje. Y nosotros estamos sujetos bajo Él. Asta si e no kontestá. Así hasta que si Él no da la respuesta. Nos mester por konfia di tal forma. Deberíamos de confiarlo de tal forma. Ku kosnan ku nos no por mira pa nos mes den nos e por drecha nan i hasi nan mihó. Amèn. Que las cosas que nosotros mismos no podemos ver o encontrar en nosotros, que Él puede arreglarlos y hacerlo bien. E resultado ta ku nos relashon kuné ta profundisá. El resultado de el no responder a la, en el momento en que querramos, su resultado es que nuestra relación con Él en, en momentos así se va a profundizar más. Ora bo relashon kuné profundisá, bo karakter ta krese. Cuando tu relación con Él se profundiza, tu carácter también crece. Ku otro palabra, e lès ta pa mi deleitá mi mes mas den dje ku mi ta un produkto di milager tras milager tras milager tur dia komo komo prioridat den mi konsepto anto. La cosa es que nos deleitemos mas en Él en bes de querer recibir milagros todos los días como un concepto. Mihó mi tin un bon relashon kuné i komo produkto sekundario mi haña un milager ku mi Mehor ke tenga. biba tur dia ta spera un milager i mi relashon kuné no tin muchu kos den dje. Mehor ke yo tenga una relacion con Él ke yo reciba los resultados de vez en cuando, pero teniendo una buena relación con Él, al que yo tenga milagros todos los días, pero no una relación con Él. Los han comprende e dos pensamentonan ei? Han entendido estos Gloria dos na Señor. pensamientos? All right. Ok, ta bon. Laga nos wak aki nanan. Ma asta si e no hasi esei. Pero vamos a verlo aquí. Hasta si él no haga eso. Ok, nos ta bai Si no studia lo haga parti así, aki un poko. Vamos a estudiar esta parte un poquito. Aki nan ta kaminda nos ta tambaleá. Porque aquí es donde Aki ta kaminda nos tambaleamos. ta nos falta. Aquí es donde todavía faltamos aprender. I pero sabi si ku Dios semper ta kontestá. Pero sepan que Dios siempre da una respuesta. Semper Dios ta respondé. Dios siempre da una respuesta. Semper Dios lo aktua. Siempre Él actuará. Diz ke no ta hasié manera nos kier si. Pero simplemente es que Él Ora lo nos kier. hace como nosotros Y querramos seguramente en el no pa nos momento gloria. que nosotros querramos y mucho menos por nuestra propia gloria. E ta kontestá. Él contesta. E ta aktua. Actúa. Segun su boluntat. Conforme su voluntad. Segun su timing ku ta perfekto. Conforme su tiempo que es perfecto. I pa su propio gloria. Y para su propia Amén. gloria. Amén. Ban dun'é gloria awe nochi. Vamos a darle gloria en esta noche. Sa ki por ta no ta bai conforme nos sentimientonan. Esto quizás no va conforme a nuestros sentimientos. Seguramente ta bai. klòp ku nos schedule. Seguramente que esto no va a cuadrar con nuestro esquema. I sigur bo orguyo no ta bai gusta esei, nos orguyo no ta bai gusta e koi at all. Y seguramente nuestro, a nuestro orgullo no le va a gustar eso para Ya. nada. Pero tin un lès pa siña di esaki. Pero hay una enseñanza en todo esto. Alright? Tin bia, manera kinan, A veces, como aquí, Dios ta permití pa nos sufri intensamente. Dios permite que suframos intensamente. Akinan el a permití nan drenta e fòrnu kayente. Aquí Dios permitió que entraran al horno caliente. Mi ta gusta e tradukshon aki pasobra den versíkulo diesshete ta bisa no ku e fòrnu ta kayente, pero ta kayente, kayente. Eh, me gusta esta traducción porque dice en el versículo 17, no que el horno es caliente, pero es caliente, caliente. Komo O sea, si fuera kayente ta sufisiente, pero ta kayente dòbel. como si fuera que estar caliente no es suficiente, pero fue doblemente caliente. Den un momentonan asina aki ora Dios permití esaki, Y en momentos como estos, cuando Dios permita ta pa esto, motibu ku Dios kier pa nos krese den e destinashon ku nos ta bayendo, kual ta eternidat. es porque Dios quiere que crezcamos en esta dirección que vamos, cuál es la eternidad. I e produkto ku tin ku sali for di e sufrimentunan intenso aki ku e ta permití, Y el producto que tiene que salir de ese sufrimiento intenso que Él permite, mester tin benefishinan eterno. tiene que tener beneficios eternos. Dios no ta bai duna nos algu ku ta trapa un ratu so, òf algu temporario. Porque Dios ta traha di un forma ku loke nos produsí den dje tin un balor eterno. Dios no va a producir algo que solamente funcione por un rato, pero lo que nos da tiene valor eterno. Dus e propósito di Dios pa permití kosnan asina aki Pues el propósito de Dios para permitir estas cosas ta ku e tin un bista, un perspektiva eterno di kosnan. es que Él tiene una vista, una perspectiva eterna de las cosas. Nos ta wak mañan. Podemos ver mañana. Nos ta wak fin luna. Nosotros vemos mañana o al fin Nos del mes. perspectiva ta diferente. Nuestra perspectiva es diferente. Dios ta wak e final parando for di e comienzo. Dios ve el final estando en el comienzo. Nos final ta fin luna, fin aña. Nuestro final es fin de mes o fin de año. Pero Dios ta wak te den e profundidad di eternidad. Pero Aleluya. Dios ve hasta la Y riba e profundidad de la plano ey e ta eternidad. plania pa nos vida. Gloria na Señor. Y sobre ese plano Él planea para nuestra vida. Gloria a Dios. I loke mi a kaba di bisa einanan ta den e pida einanan di diesocho ku ta bisa, Ma si e no kontestá mes. Y lo que he 18, dicho please. es en ese que está escrito aquí, donde dice, y si Dios no lo hace a sí mismo, no contesta. Right? Anto aki nan bo ta mira ku Shadrach, Mesach i Abednego Y aquí podemos a ver komprondé e konsepto aki. que los tres muchachos en el horno entendieron este concepto. Den un gran multitut di hende, En una gran multitud de personas, nan tres ellos tres no a buig pa e rei. no se Nan no a inclinaron buig para pa el rey. imágen di oro. No honraron a la imagen de E tabata oro. fásil pa hasi, tòg? Eso era fácil para hacer, Pasobra e huisio tabata morto. porque el juicio era la muerte. Ken por sobreviví un fòrnu kayente, kayente? ¿Quién puede Yu sobrevivir hende. un horno caliente, caliente? Nadie. Dus ora nan mester a baha dilanti imágen. Pues cuando tenían que honrar a la imagen, Ajá. estatua, Sí, le tabata fácil pa disa, hasi un kos asina aki, anto no tin problema, to? era fácil simplemente E hacer Dios di algo tur gracia ta komprondé pa mi, e sa ku mi Como lo muri, así. ma mi dale buig lié. Y, la, y el Dios de gracia me entiende, porque va a saber que es para evitar mi muerte. Ajá. O sea, déjame inclinar. Anto bo ta bisa bo rápidamente. mes, mi kurpa buig, pero mi kurason a keda pará. Y te dices a ti mismo, mi cuerpo se inclinó, pero mi corazón estuvo parado. Tin hende hopi teoloko. Hay personas que son muy teolocos. Nan sa ki mi ke men, to? Ustedes Tin me entienden. Un kontesta pa tur kos. Tienen una respuesta para todo. Nan no hasi esei. No Nan a hicieron rehusá Rehusaron di baha. de inclinar. E masa no a afektá nan. La masa no E preshon di afectó. hende no a afektá nan. La presión E preshon no di le kodena no a afektá nan. afectó. E preshon di e rei no a afektá nan. La presión de la condena ni del rey no le afectó. I nan tabata den eksilio. Y estaban en exilio. Nan tabata stranhero kondená den un otro un pais. Eran Di mes. extranjeros condenados en otro país. I nan defensa tabata esaki. E dos frasenan aki. Y su defensa era estas dos frases. Den dieshete, ban lesa atrobe. En 17 vamos a leerlo de nuevo. Kiko nan a bisa rei? ¿Qué dijeron al rey? Si bo ta bai tira nos den e fòrnu, rei, sabi ku nos Dios por i por libra nos. Si vas a tirarnos en el horno, sepa que nuestro Dios nos puede liberar. Ok, laga mi ripití esaki, por ta bo no a komprondé. Déjame repetir esto porque quizás no has entendido. Rei, nos Dios por libra nos. Rey, nuestro Dios nos puede librar. Meskos ku e por libra bo tambe. Así como Di te puede kualke librar a ti preshon di también. bida ku bo por ta aden awor akinan. E por. De cualquier presión de vida que estás pasando ahora. Él lo puede. Rei, nos Dios por. Rey, nuestro Dios lo puede. Nos Dios no ta inkapas. Nuestro Dios no es incapaz. Nos Dios ta ábil i ágil. Nuestro Dios es hábil y ágil Pa deal ku e fòrnu aki. para tratar con este horno. E por libra nos di dje. Nos puede liberar de ello. I e lo libra nos for di bo man tambe. Y lo hará de tu mano también. I den 18 nan a kaba di koroná e obra. Y en 18 coronaron la obra. Aki nan a reflehá nan madures di karakter. Aquí reflejaron su madurez en su carácter. I si e no hasi esei mes, Pero aún si nuestro Dios Rey. no lo hace, rey, nos no ta bai buig pa bo. no vamos a inclinarnos. Dus para nan ti. tabata kla pa muri pa kousa di Kristu. Pues estaban listos a morir para la causa de Nan tabata Cristo. kla pa sufri pa kousa di Kristu. Estaban listos para sufrir para la Pero causa na de ningun Cristo. momento a pasa den nan kabes En ningún momento pasó por su cabeza pa nan deshonrá Señor. para deshonrar al Señor. I si e no hasi mes, Y si no lo hace, nos relashon kuné ta keda igual. nuestra relación con Él Tur permanecerá loke nos igual. mester sa ta ku Dios por. Todo lo que debemos saber es que Dios lo puede. Si e kies pa no hasié, Si Él escoge a no esei hacerlo, ta su bon boluntat. eso es su buena voluntad. Pero mi pensamentu pa ku Dios no ta kambia. Pero mi pensamiento Mi para Dios con ta keda un Dios di milager. no cambia. Mi porque Dios ta keda un sigue Dios di siendo poder. Dios de milagros, Mi de Dios poder. por. Mi Dios puede. Bo Dios por. Tu Dios puede. Dus den ki Pues en sirkunstansia ku bo cualquier por ta, circunstancia que te encuentres, bo mester sa den bo kurason tienes que saber en tu corazón ku bo Dios por sana bo. que tu Dios te puede Ku bo sanar. Dios por libra bo. Que tu Dios te puede Ku bo liberar. Dios por defendé bo. Que tu Dios te puede Ku bo Dios defender. por sali bai Que tu dilanti Dios pa bo. puede salir adelante para ti. I si e no hasié mes, Y si no lo hace mismo, nada no ta kambia den mi nada kurason. cambia en mi corazón. Mi para kurason con ta él. keda firme pará Mi den su corazón presensia. debe de Amèn. quedar firme en su Mi presencia. no ta Amén. bira desapuntá. No me voy a desapuntar. Mi kabes no ta baha. Mi cabeza no se va a Pero inclinar. ta keda enfoká riba Pero dje. se permanece Pasobra e enfocado mesun sobre Dios él. di ayera, Porque awe es pa el mismo semper. Dios de ayer, E ta hoy y mesun para Dios di siempre. Abraham, Es el mismo Dios de Isaac Abraham, i Isaac y Jacob. Y Jacob. Aleluya. Dun'é un aplouso Amén. awe Dale nochi. un aplauso en esta noche. Jacob. Amén. Aleluya. Ta importante pa bo sa. Es importante saber Ku e palabra di Dios ta mustra nos. que la palabra de Dios nos muestra E parti aki ku ta kuminsá. esta parte que empieza y dice, Ku ta bisa, hasta si e no hasi esei. pero hasta si Dios no lo hace. Moisés, por ehèmpel, Por ejemplo, Moisés, Dios no a kontest'é Dios no lo contestó den e desierto. en el desierto Te despues di 40 aña. hasta después de 40 años. Tanten el a keda den e desierto ta drai rònchi, 40 aña largu. Mientras él quedó en el desierto dando vuelta 40 años. Samson no a wòrdu librá di e prizòn di filisteonan, el a keda nèt eiden. Samson no fue librado de la prisión de los filisteos, él, él quedó ahí. Daniel no a wòrdu evitá di drenta e kueba di leon, el a drenta e kueba di leon. A Daniel no le evitó entrar a la cueva de león, entró. Bo ta ei? Está ahí. Jeremias Jeremías a wòrdu tirá den kueba. fue tirada en la cueva. E no a wòrdu skapa di e kueba. No fue, eh, o sea, no lo salvó de no entrar a la cueva. Job tampoko. Job tampoco. De echo, tabatin un kombersashon entre Dios i e diabel. De hecho, había una conversación entre Dios y el diablo. E no a wòrdu librá No fue librado di e garanan di Satanas. de las garras de Satanás. Bo ta ei? ¿Están ahí? José meskos. José igual. El a wòrdu bendí komo un esklabo. Fue vendido como esclavo. I no dor di stranhero. Y no por Su extranjero. mesun famia a Pero- bend'é komo esklabo. Por su propia familia fue vendida como esclavo. I den kas di Potifar, Y en la casa de Potifar. Dor di un engaño, En, el causa, el a kai den prizòn. en la causa de Dios no a Potifar. libr'é di ningun kos ei. Por un engaño cayó en la prisión. Dios no lo liberó de nada de eso. What about Juan Bautista? Y también Juan Bautista El a wòrdu dekapitá. fue decapitado. I su kabes Y su cabeza a wòrdu presentá riba un teblachi fue presentado sobre una bandeja pa komplasé eigenlijk un muhé pagano. para complacer una mujer pagana. I no ta kos ku e no a pidi, no? Y no es que no lo pidió, no? El a manda su disípulonan puntra Hesus, Ey, ta bo mes ta e Mesías òf ta kon e kos aki ta? Él mandó a su discípulo a preguntarle a Jesús, Bueno, ¿eres tú el Mesías, sí o no? ¿Cómo es esto? Pablo. Pablo. Pasa den náufrago. Pasó en náufrago. El a pasa den piedramentu. Pasó que lo Tirá den apedrearon. prison. Lo tiraron en la I prisión. despues muri komo un mártir. Después murió como un mártir. Dios no a libr'é di niun dje kos akinan. Dios no lo libró de nada de eso. Juan tambe. Juan también. Eksiliá riba e isla di Patmos. Exiliado en la isla de Patmos. Ok, tur hendenan aki awor, hasta Hesus. Bueno, y todo este mundo, esto, todo este pocotón de gente, pero Dios hasta no a Jesús, libr'é di e proseso di e krus. Dios no lo libró del proceso de la cruz. Dios a skoh'é. Dios lo escogió. I den e skohementu Dios a skohe p'e sufri asta muri na e krus. Y en esa escogencia escogió para que él sufriera hasta la muerte en la Nos tin cruz. kantidat di evidensia bíbliko Pues hay muchas evidencias bíblicas di e parti dilanti kinanan. de esta parte aquí. Ma asta si e no hasié. Pero hasta si él no lo haga. Tin no un lo hende aki hace. denan? Hay personas aquí Gloria na adentro. Señor. Gloria al E Señor. ora kiko e lès ta anto di tur esaki? Entonces, bueno, ¿qué es la enseñanza en todo esto? Kon mi por splika Sadrach, Mesach i Abednego nan komportashon entre diesshete i diesocho? ¿Cómo puedo explicar el comportamiento de estos tres muchachos en el versículo 17 y 18? E úniko diferensia ku La, la por wòrdu única spliká diferencia ta que puede ser nan es tabata komprondé e diferensia entre Dios su aktonan i Dios su kamindanan. entendían la diferencia entre Dios, sus hechos y sus caminos. Ami bis'é den palabranan krioyo. Déjame decirlo en palabras criollas. Bo por ta un produkto di Dios su fabornan. Puedes ser un producto de los favores de Dios. Òf bo por ta un produkto di un relashon profundo i bunita ku Dios. Amèn? O puede ser el producto de una relación profunda y bonita con Dios. Wèl, e tres mucha hòmber hebreonan aki tabata komprondé e dos konseptonan aki Pues bon. estos tres muchachos hebreos entendían estas dos diferencias. Si no, bien nan no a claro. menshoná loke nan a menshoná den versíkulo diesocho. Si no, no hubieran dicho lo que dijeron en el versículo 18. E salmista ta bisa asina akinan den Salmo 103, versíkulo shete. El salmista lo dice así en Salmo 103, versículo 7. Ok, skibí na ingles einan. He made known. Ok, el a hasi su kamindanan konosí na Moises i su echonan na e yunan di Israel. Dio a conocer sus caminos a Moisés, pero reveló sus obras al pueblo de Israel. Su kamindanan den tradukshon ingles e bisa su karakter el a manifest'ele na Moises, pero su obranan, su echonan, el a manifest'ele na e yunan di Israel. En ingles, los caminos que mostró a Moisés se revela su carácter y las obras, lo que él hizo, lo reveló al pueblo. Dus Dios por revelá su mes. Dios puede revelar a sí mismo. Òf e por revelá su milagernan. O puede revelar Su favornan. sus milagros, Su sus favores, beneficionan. sus beneficios. Na algun e ta skohe pa hasi esaki. A algunos escoge para I na hacer otro eso. e ta skohe pa hasi esaya. Y al otro escoge para enseñar su carácter. A mi quién puntra bo, él kua es. abo lo skohe promé ku e otro? Ahora yo te pregunto a ti, ¿cuál escogerías? ¿Sus milagros o su Su relación? kamindanan, su karakter, un relashon kuné. Su camino, Amen. su relación, su carácter No contesta o mucho sus lié. obras. No contestes demasiado rápido, ¿eh? Si bo kontestá relashon, Porque si contestas relación, bo tin ku prepará pa e fòrnu kayente kayente. entonces te tienes que preparar para el horno hot, hot, caliente, caliente. Loke bo kis, bo mester ta prepará p'e. Lo que escoges, tienes que estar preparado para ello. Amen? Amén. All right. Dus, nos por saka un enseñansa for di esaki. Pues podemos sacar una enseñanza de esto. Mi por bisa, konkluyendo, Yo puedo decir ku concluyendo tin bia Dios ta skohe pa retardá su milagernan. Puedo decir que a veces Dios escoge para retardar sus milagros. E no ta duna bo un milager pasobra e ta preferá pa revelá na bo su karakter promé. No te da el milagro inmediatamente porque Él prefiere revelarse Él, su carácter a ti antes Ta de darte òf el esun milagro. òf e otro. Y la cosa es o el uno o el otro. Tin bia e ta wak e situashon, A veces ve tu e ta wak situación, kiko ta mihó pa bo, a veces ve lo que es mejor para ti i e sa kiko ta mihó pa bo ku bo mes sa kiko ta bon pa bo. y Él sabe Amén. más que tú lo que es mejor para ti. Den situashon e ta bisa bo, mi ta bai revelá mi mes na bo e bia aki. En alguna situación, Él te va a decir, esta vez me voy a revelar ante Pero ti. den otro ora e ta bisa, no, mi ta duna bo e milager, at'é aki, bam! Pero en otro, o- otro momento dice, no, hoy yo te voy a dar el milagro, aquí está, tómalo, pa. Awor bisando esei, ban wak bo komportashon ora e revelá su mes versus e milager. Ahora, diciendo esto, ¿cómo será tu comportación cuando Él se revela su carácter a ti o cuando te da tu milagro que tú quieres? ¿Cómo te comportas? al Ora nos haña un conseguir eso? milager instantáneo, nos ta bira alegre, konta tur hende testimonio, rakataka rakataka taka. Cuando conseguimos un milagro instantáneo, nos ponemos alegres y queremos contarle a Raimundo y todo el mundo todo ese testimonio, racatacatá. Pero ainda mi ta den fòrnu. Pero todavía estás en el horno. I den fòrnu e ta revelá su mes. Y también en el horno él se puede Mi ta revelar. den fòrnu ainda, ainda mi no tin mi milager, Señor. Estoy todavía en el horno, no he recibido mi milagro. Pero bo tin milagre mas grandi, bo tin Pero e ku bo. tienes el milagro mas grande. I bo ta tristu. Porque Él está I bo ta contigo kabes abou. en lo que estás Bo ta pasando. deprimí. Y estás triste, cabeza abajo, deprimido. Hello. Yep. Mi ku e versíkulo aki mi por bisa esaki tambe. Si tomo este versículo, puedo decir esto también. Na e multitut, Al multitud, Dios no tin opshon mas ku revelá su echosnan. Dios no tiene más que revelar sus hechos. No tiene mas opshon ke revelar sus hechos. Pero na algun, A algunos, algun ku nan kurason ta diferente. algunos que sus corazones son Mané Moisés. diferentes, así como Moisés, Dios ta bisa n'esaki mi por revelá mi Dios mes. dice, a esta E n'ta persona purá me p'e puedo milager. revelar, porque E milager p'e ta tin ami den su proseso. Porque él no solamente espera este milagro, sino el ¿Ah? milagro para él es tenerme a mí junto con él en su proceso. Popularmente, Popularmente, pa mayoria di hende, para la maroi, mal, maroi, bla, maroi, brr, para la mayoria de la gente, eso. sí? Bo ta mira kinan, e prinsipio ta bisa bo, mi ta, mi ta mustra nan mi hechosnan. Ves que la, ama- la mayoría, él dice, les muestro mis hechos. Pero na un minoria, Pero a la Na minoría, algun. a algunos, manera un Moisa òf un Moisés. como un Moisés o un Moisés, Mi ta revelá mi mes. me revelo a mí mismo. Bo sa wak kantidat? ¿Ven la Bo sa diferencia? kuantu kier Dios mas ku e otro kos? Bo sa mira? Ustedes saben Mi por cuántas konkluí esei personas, tambe, to? ustedes saben cuántas personas quieren más a Dios que el milagro o el milagro que Dios. Un hende yega i bisa, Una persona dijo una vez, Señor, mi no ta sorpresá Señor, no estoy sorpresado ku bo sírkulo di amigu ta hopi chikitu. que tu círculo de amigo es muy pequeño. Pasobra esnan ku ke bira bo amigu, Porque los que quieren ser tu amigo, nan ta wak kon bo ta trata e poko amigunan ku bo tin, nan ta keda leu. ven cómo tratas a tus pocos amigos que tienes y se quedan lejos. Pero en realidat, Pero en realidad, mi tin muchu mas na konosé e amén, tengo mucho más a conocerlo a Él ku tin milager tur dia, tur dia, tur dia. que simplemente tener todos los días un milagro en mi vida. Ta p'esei e pueblo di Israel tabata murmurá. Por eso el pueblo de Israel murmuraba Ki ora nan ta teniéndolo. murmurá? Ki ora nan tabata murmurá? ¿En qué momento Ora murmuraban? Dios no tabata hasi milager. Cuando Ora nan Dios tabata kier un milager. No hacía el milagro cuando ellos querían el milagro. Pero nan a wak milager pa tempu. Nan Pero- a wak, ey, pero tur vieron- dia pan tabata yobe fe shelu, aló. Pero vieron muchos milagros. Todos los días eh, venía, eh, caía pan, maná del cielo. Den e pandemia, bo a keda sin kome? En la pandemia, ¿quedaste sin comer? Dus En la tur pandemia, dia bo tabata tin maná pues fe todos shelu. los días tenías maná del Ken cielo. ta provee pa bo? ¿Quién provió para ti? Dios a provee pa bo. Dios provió para ti. Pero e siguiente dia, Pero el siguiente día, ku bo no a mira e milager ainda, cuando no viste el milagro, Por ta bo a todavía, rabia. quizás te pusiste bravo. Bo a kuminsá kuestioná Dios. Quizás empezaste a cuestionar a Meskos Dios. ku e pueblo di Israel. Así igual que el pueblo de Israel. I Dios ke siña nos kambia e kos. Y Dios quiere enseñarnos a cambiar eso. Amén. Amén. Sabi, Sepan ora bo ta preferá un relashon, que cuando prefieres una relación, automáticamente milager ta sigui. automáticamente sigue el milagro. I no tin ku kore tras milager. No tengo que correr detrás del milagro. Ora Dios, ora Dios ta kontentu. Porque nos, cuando Dios está con nos, contento con nosotros, outomátikamente ta premia bo. automáticamente nos da el premio. Kuantu mama ku tata tin aki den? ¿Cuánto madre y padre hay aquí adentro? Kon bo ta sinti bo ora bo ripará ku bo yu ta buska bo solamente ora e mester di algu? ¿Cómo te sientes cuando tu hijo solamente te busca cuando necesita algo? Kon bo ta sinti? ¿Cómo te sientes? Bisa kon e ta, malu! Diga la cosa como es. Nos sentimos mal. Kon bo ke pa Dios sinti? Ahora, ¿cómo quieres que Dios se sienta? Ora nos ta busk'é Cuando lo pa buscamos su milagernan. solamente para sus milagros. Nos tin ku kambia kos ne. Tenemos que cambiar eso. Amèn? Amén. All right. Mi ta bai hasi tres deklarashon Voy a hacer tres den declaraciones un konklushon largu. Bo bon kere ku aki un minüt mi ta kaba. en una conclusión larga para que no pienses que en un minuto. Tres terminamos. deklarashon. Tres declaraciones. Dios no ta kontestá, Dios no contesta, no ta pasó e no por. no porque no puede. Dios por. Dios Abraham, puede. Abraham. Dios Ya. puede. E, e no ta kontestá pasó e no por, e por. No contesta porque no puede, porque Él Esaki ta un puede. konklushon importante. Esta es una conclusión Shadrach, importante. Meshach i Abednego tabata sa esei. Los tres muchachos sabían Nan a eso. bisa e rei den Daniel 3, 17, Le dijeron al rey en Daniel Nos 3, Dios 17, por. nuestro Dios E puede. por libra nos. Nos puede E librar. frase ei no tin duda den dje. Esa frase no E tenía duda en deklarashon ello. ei Esa declaración claramente ta bisa, o claramente rei, decía al nos rey, Dios por. nuestro Dios Mi puede. Dios por. Mi Dios Esei ta puede. un konosimiento importante. Es una es un conocimiento muy importante. Si esaki ta firme den nos kurason, Si esto está firme en nuestro corazón, Teri, den bo kurason no tin espasio pa depreshon. entonces en No tu tin corazón espasio pa desapunto. no hay espacio No tin para espasio pa depresión, amargura. desapunto, No tin espasio amargura, pa ofensa. amargura, ni ofensa. Dikon? ¿Por qué? So bo sa ku Dios por. Porque tú sabes que Dios puede. Ta djis ku e no ta kier hasié awor. Es simplemente Pero que por si no quiere lo quiere hacer. hacer ahora, E ta disidí pero si ki ora e ta quiere hasié. lo puede hacer y Kon él ke ke decide hasié. cuándo, Na e ora cómo ke ke hasié. y qué- qué- en qué Amén. momento. Amén. Pero por e por. Pero él puede. Si esaki ta De que den bo puede, kurason. puede. Si esto está en tu corazón, Mi por tin pas ku Dios. tú puedes tener paz con Dios. Mi por tin pas ku mi mes. Puedo tener paz conmigo I mi mismo. por tin pas ku hende tambe. Y puedo tener paz con las personas Tin también. bia hende ta hasi kos ku nos. Porque a veces las personas hacen Nos cosas con komportashon ta nosotros manera komo si fuera Dios no ta wak. y nos, nuestra Manera Dios no comportación ta eksistí. es como que Dios no ve y no Ta manera existe. Dios no por hasi nada. Es como que Dios no puede hacer nada. Pero si mi sa ku Dios por. Pero si yo sé que Dios puede, Ni kiko bin ni kiko bai. ni lo que venga Mi ni ta keda vaya, trankil. me quedo So tranquilo. mi sa ku e por. Porque sé que puedo. Mi que sa Él ku e ta puede. pendiente. Sé que Él Mi está sa ku e ta pendiente. stima mi. Sé que Él me Nos tin un ama. relashon ku otro. Tenemos una relación el uno con el otro. E no por lubidá mi. No me puede olvidar. Dios no por bandoná mi. Dios no me puede así simplemente Ta abandonar. imposibel p'e bandoná bo. Es imposible para que el que Pasó el a abandone. deklará den su palabra. Porque declaró en su palabra. For di e buki di Hebreo. en el libro de Ku Hebreo. nunka e lo lubidá nos. Que nunca nos I olvidará. nunka e lo bandoná Y nunca nos. nos abandonará. Si el a bisa esei. Si dijo eso, Ere ta imposibel p'e entonces lubidá bo. es imposible para que te Imposibel p'e olvida. bandoná bo. Es imposible para que te El a abandone. bisa bo. Este dijo, El a bisa nos. nos dijo Ku mi ta stima bo ku un amor eterno. que Él nos ama con Ta un amor imposibel eterno. pa stòp di stima bo. Es imposible que deje de amarte. Mi no por stòp No puedo parar di pensa de pensar ku e no ta stima mi. que no me ama. Ta imposibel pa stòp di stima mi. Es imposible que Él deje de Si mi amarme. sa esei, Si yo sé mi ta na eso, pas ku Dios. entonces estoy en Mi ta na paz con pas ku mi Dios. mes. Entonces estoy en I mi paz ta na conmigo pas ku mismo hende. y también con las personas. Net promé ku e fòrnu, Antes del horno ya nan tatin pas kaba. ya tenían paz. Si e fòrnu a bin, si e fòrnu a bai. Si el horno Nan si tata na lo paz. tirasen o no, estaban en paz. E frase akí a wòrdu saká for di un lugá di pas. Esta frase lo sacaron de un lugar de paz. Pas ta wòrdu saká for di un lugá di konfiansa den Dios. Y paz viene de un lugar de Ora confianza mi en sa Dios. ku mi Dios por. Cuando yo sé que mi Mi Dios tin lo konfiansa puede, den mi Dios. entonces I tendré ei den nan tin confianza paz. en mi Dios. Fòrnu bin, Y fòrnu tendré bai. paz. Nada no Si ta hay kambia di mi horno o no, pensamentu pa ku Dios. Nada cambiará mi pensamiento Si e no para con libra mi Dios. promé ku e fòrnu, Si me libra o no antes del horno, e ta bai libra mi den e fòrnu. me librará estando en el horno. Aleluya. Ora Dios no ta kontestá, Cuando Dios nos da, no da una di dos respuesta. deklarashon Segunda declaración. ta pasobra nos no ta prepará ainda. Es porque no estamos todavía preparados Para para la contesta. respuesta. Esaki bo por asumí, pasobra ta un prinsipio e ta. Esto lo puedes asumir porque es un principio. Tempu pa nos ta un problema. El tiempo para nosotros es un problema, Pero pa Dios e ta un benefisio. pero para Dios es un beneficio. Nos anda aki. ¿Están aquí? Nos ta pensa ku e kos mester bai awor. Pensamos que la cosa tiene que ser ya. No, Dios no. Dios no. Dios ta wak den eternidat. Dios ve la eternidad. Laga mi pone asina aki. Déjame ponerlo Dios así. a wak den eternidat. Dios ya vio en la eternidad I el a mira ku awor ainda no. y dijo que ahora todavía no es bueno para ti. E ta prematuro pa kontestá. Es prematuro para darte la So, den e respuesta. perspektiva di eternidat, Porque en la perspectiva mi de la kontestá muchu eternidad, trempan, si doy tu, mi contesta demasiado mi ta bai rápido daña o tur e temprano, otro milagernan ku ta sigui tras voy di e a momento dañar ei. todos Ken los ta otros komprondé kos milagros ei? que siguen detrás de ese milagro. Amen? ¿Quién entiende esto? Amén. Skucha mi bon. Escúchenme Moisés bien. mester a warda 40 aña promé ku su kurason tabata prepará pa guia e pueblo pa nan a sali for di Egipto. Moisés Moisés mester a warda 40 aña tuvo que largu esperar 40 años pa su kurason por tabata para prepará que su corazón esté preparado pa asina ki nan nan guia e yunan di Israel para así afor di Egipto. poder guiar los hijos de Israel y 40 aña. sacarlos de Egipto. No Tuvo que 40 esperar dia. 40 No años. 40 siman ni No luna. 40 días, ni 40 semana, ni mes. aña. 40 años. Ni un dia tuvo que promé ni un esperar. dia despues. Ni un día antes. El a ni un tuma día después. 40 aña di Le preparashon. tomó 40 años Promé de ke por a guia preparación pueblo aki. Antes de poder guiar este pueblo. Amén. José. José Tatin mester 13 aña di proseso. tuvo que pasar 13 años por su proceso. Promé ku el a wòrdu elevá na e ofishi di promé minister. Antes de, eh, de poder ser elevado al oficio de primer ministro. Beibel ta mustra esei. La Biblia lo muestra. Salmo 105, Salmo 105, versíkulo 18 bin 21. versículos 18 al 21. Henter historia di José ta skibí den tres, kuater versíkulo. Eh, la historia completa está escrito en 3, 4 versículos. For di su kas, nan a lastimá su pianan ku bui i su nèk nan a ser'é den heru. Le sujetaron los pies con grilletes, entre hierros le apresionaron el cuello. Esaki ta José, Esto 19. es José 19. Te ora. ¿Hasta qué? Boso a wak e dos pipí di palabra ei? ¿Hasta qué? ¿Vieron esas dos palabras? ¿Hasta qué? Kiko tabata skibí den 18? ¿Qué estaba escrito en 18? Prueba. Prueba. Proseso. Proceso. Forno. Horno. Kayente. Caliente. I kayente. Y más caliente. I 19 ta habri bisa te ora. Y el 19 dice, ¿hasta qué? Te ora kiko? ¿Hasta qué? ¿Qué? Ku su palabra wòrdu kumplí. Que se cumplió lo que él predijo. I un bia La mas te palabra del ora ku e Señor palabra probó. di Señor a prueba ku e tabatin rason. Hasta que la palabra del Señor probó que él era veraz. Dus tanten ku no ta e ora di Señor, Pues mientras no sea la hora del Señor, nada no ta bai pasa. nada pasará. Paso e lo no ta na bo benefisio. Porque no va a ser en tu beneficio. Amén. 20. 20. E rei a duna òrdu pa lòs e. E gobernante di e pueblonan a pon'é den libertat. El rey ordenó ponerlo en libertad. El gobernante de los pueblos lo dijo, lo dejó libre. Mi Dios por. Y Dios puede. Dios puede. Mi Dios ta Mi i Dios lo keda. es y será. E n' ta kambia na kaminda. No cambia en el E camino. por. Él puede, Pero den su tempu. pero en su tiempo E ta hasi loke e tin ku hasi. hace lo que tiene que hacer. Entonces a yega e ora. Pues llegó la hora P'e liberashon di José. para la liberación de E José. temporada di e proseso a kaba. La temporada del proceso Te terminó ora a yega su tempu. hasta que llegó su tiempo. E palabra lo bai kumpli. La palabra iba a cumplirse E gran farao aki. de este gran faraón. Mester a laga lòs. Tenía que soltar. El a wòrdu duná un òrdu for di shelu. Fue dado un orden del cielo P'e laga lòs. para que lo soltara. I asina Dios ta bai papia den bo Y así sirkunstansia. también Dios va a Te hablar en tu ora ku tempu no circunstancia. yega. Hasta que el tiempo no llegue. Lo bo mira e prueba ku bo ta mirando. Verás la prueba que Ma estás ora e viendo. tempu yega. Pero cuando llegue el Un tiempo, òrdu lo sali for di un shelu. orden saldrá I del e lo cielo. papia na esun ku Y tin él- bo bai prueba. y él va a Pa hablar al que te laga bo tiene bajo lòs. prueba para que te suelte. En el nombre de Jesús. Mi relashon ku Dios. La relación Aki con nan ta Dios. hopi importante. Aquí en este lugar es muy Bo importante. mester tin kayo spiritual. Tienes que tener callo espiritual Pa bo konfia Dios. para que confíes en Dios. Den un momento ku bo no por konfia Dios. En un momento que para ti parece que no pudieras confiar en Un Él. momento ku Dios no ta ni papia. En un momento que Dios ni siquiera está Ni hablando. aktua. Ni actúa. I abo den ayuno. Y tú en ayuno. I abo den orashon. Y tú en oración. Perdiendo kabei. Perdiendo pelo. Hañando stress. Consiguiendo estrés. I Dios. Y Dios. Komo un bon tata. Como un buen padre. Sabiendo kiko ta mihó pa bo. Sabiendo lo que es mejor para Wardando ti. tempu stipulá. Te está esperando el tiempo estipulado. Pa hasi bo liber. Para liberarte. Pa bendishoná. Para bendecirte. Pa habri porta Para abrir las puertas para ti. Pa promové bo. Para promoverte. Pa versíkulo 21. Mira el versículo 21. Manera el a wòrdu librá. Cuando fue liberado. El a wòrdu hasí señor di kas di Farao. Ya? I gobernante riba tur e propiedatnan ku tabata bou di Él le Farao. dio, Amèn. él le dio autoridad sobre Gloria toda al su Señor. casa Duna Dios un y lo aplauso. Buenas puso- noches. Él le dio autoridad sobre toda su casa y lo puso a cargo de cuanto poseía. Yes. Amén. Di tres deklarashon. Tercer declaración, Semper Dios. siempre Su Dios, perspektiva ta eternidat. su perspectiva va a ser la eternidad para ti. Dios tin kapasidat. Dios tiene la capacidad, Manera mi a bisa kaba. como ya dije, Ku e por wak e final for di que Él komienso. puede ver el final del comienzo. Dus si aya ta e final. Pues si allá es el I final aki ta komienso. y aquí está el comienzo, Dios ta pará akinan. Dios está parado I ku aquí klaridat e ta mira e final. y con claridad ve tu I si final. esaki ta bo proseso. Y si este es tu proceso, E no tin problema pa mira e final di bo proseso. no tiene problema para Con ver el otra final de palabra. tu proceso, con otra palabra. Pará na komienso di bo proseso. Parado al comienzo de tu Fe proceso. promé ku el a wòrdu poní den barig'i bo mama. Antes de tú ser puesto en, en la barriga de tu madre, en el vientre de tu Kiko madre. el a bisa di Jeremias? ¿Qué dijo de Jeremías? M'a wak bo kaba. Ya te he Ma visto. apartá bo kaba. M'a yama bo kaba. Ya te Bo ta skohí kaba. llamé, ya Fe te promé escogí. ku piká dal bo den barig'i bo mama. Antes que el pecado Bo ta te dio, kaba. ya eras, M'a wak bo kaba. ya eres, ya yo Kon te e vi. por a wak e kaba? ¿Cómo pudo verlo? So Dios ta wak e final Porque for di Dios ve el final del comienzo. e komienso. Amén. I si esaki ta bo proseso. Y si esto es tu proceso, E sa ku aki b'a nase. sabe que aquí naciste, E sa ku aki tin un milager. sabe que aquí hay un milagro, E sa ku aki tin un otro un propósito mas. sabe que ahí hay otro I propósito asina más, bai patras. hasta llegar atrás. Awor, entre e Ahora. dos puntanan aki, entre e puntanan aki. Entre estos puntos de Entre tu aki vida, ku aki. entre este y Tin aquello, un proseso pa prepará bo pa aki. hay un proceso para prepararte para llegar I ahí. si bo no ta kla pa aki, ku ta un milager, Y si ku ta no un estás bendishon, ku ta un listo porta habrí. ahí para que es Y un, no tiene para un sentido milagro espiritual. y un bendición no Pe tiene, habri e porta prematuramente. no tiene sentido espiritual para que abra esa puerta prematuramente. De echo, dos aña promé ku 13 aña, José ker a sali for di prizòn. De hecho, dos años antes que los 13 años, él quería salir de la prisión. Bo por busk'é den Génesis. Lo puedes buscar en Génesis. Dios no a permitié sali. Dios no permitió que él saliera. Pasobra e no tabata kla prosesá ainda. Porque no estaba listo su proceso todavía. El a sinta trankil. Se sentó tranquilito. I el a laga e proseso sigui su Y kaminda. permitió que el proceso siguiera su camino. Djei e òrdu a bin for di shelu. Lag'é Después los. vino el orden del cielo. Suéltalo. Desde di komienso Dios ta wak bo final. Pues del comienzo ve tu final. I akinan e ta kontestá. Y aquí contesta. I aki tin proseso. Y aquí hay proceso. Aki ta ketu. Aquí está Aki no quieto. mira ni tende nada. Aquí no oyes ni ves ni, ni oyes. I por ta akinan. Señor, Señor, no bo ta. Y quizás ahí estás ahogándote, Señor, ayuda, ayuda. I Señor no ta preokupá. Y el Señor no se preocupa. E ta sostené bo. Te sostiene, E ta wanta bo. te E ke aguanta. wak kiko bo ta hasi ku bo fe. Quiere ver E ta qué es skucha lo kiko que bo ta papia. haces con tu fe. Escucha lo que E ta hablas. skucha bo pensamentu. Escucha tu pensamiento. E ta wak kiko ta bai bin den bo kurason. Él ve lo que va y viene en tu corazón. Ma akinan bo liberashon ta. Pero aquí está tu liberación. Ken ta aki. Ora ¿Quién bo yega entiende? akinan. Llegó ahí. Ah? Bo porta a habri, bo ta duna tur kaminda, bo ta duna testimonio, bo ta kontentu. Ahora tu puerta se abrió y das testimonio. Ma Dios en no ta todas kla ku bo partes ainda. Porque estás contento, pero todavía Dios no terminó Bo ta contigo. glorifiká Dios pa un milager, ma Dios tin míles di milagernan bo dilanti. Ahora glorificaste a Dios por un milagro, pero Dios, Dios tiene todavía Y entre miles de puntos milagros nan delante aquí. de ti. Y la pregunta entre estos dos puntos E es, regalo pa bo konosé personalmente. ¿qué quieres? ¿El regalo, El regalo de o relación con conocerlo él? personalmente? El regalo de la relación Entre con dos él. puntonan aki, e ke mira ku bo ta konfia. En estos dos puntos Él quiere ver Ke que tú mira lo ku bo ta confías. biba p'e mas ku e milagernan. Él quiere ver que tú vives Boso ta aki? por Él más que por sus milagros. ¿Están aquí? B'a yega aki bo ta kontentu. Llegaste aquí en este punto y estás Un otro feliz. un proseso ta kuminsá. Ahora empieza otro proceso. Paso tin un otro milager einan. Porque hay todavía Y un otro otro milagro en beneficio, camino, nana. otro Y beneficio en etcétera. camino, y Amén. etcétera. Amén. Ken ta aki? Ken ta komprendé kiko mi ta ¿Quién papiando está aki nan? aquí y quién entiende lo que estoy Aleluya. hablando? Dios ta Aleluya. bon. Dios es bueno. Dios ta hopi bon. Dios es muy bueno. Skucha mi bon. Escúchame bien. Daniel of Sadrach, Mesach i Abednego, Sadrach, Mesach y Abednego, Dios a libra nan den e fòrnu. Dios los liberó en el horno. E no a libra nan di e fòrnu. No los libró de entrar al horno, los libró en el horno. Nan ta ke por ta algun di nos ke wòrdu librá di e fòrnu. Nos ke ni mira e fòrnu. Algunos de nosotros queremos ser liberados del horno. Mo- Ni mo- siquiera ni queremos calor de ver forno, te el pa bai horno. den forno. No quieres ni sentir el calor y mucho menos entrar. Pero aki Dios bisa no, boso ta bai den forno. Pero aquí Dios dijo, no, ustedes tres van Bo ta en el bai horno. den forno. Vas en el horno. So mi plan ta pa libra bo den e forno. Porque mi plan es para liberarte estando en el horno. Wak Daniel 3, 25, un Mira rato a asina. Daniel 3:25. Pa bo mira Para que puedas ver e benefisio di wòrdu librá den e proseso en bes di promé ku e proseso. Para ver el beneficio de ser librado en el proceso, durante el proceso, antes que antes Daniel del 3, proceso. 25. Daniel 3:25. Rei a kontestá i el a bisa, Ata! Kòrda bon, ta tres gai tatin den fòrnu, no? Recuerden, habían tres muchachos que Esnan ku tiraron ta al lesa horno, Beibel sa, tatin tres ¿verdad? gai den fòrnu. Los que han leído la Biblia saben, había tres muchachos. Rei a Sadrach, wak den fòrnu, Mesach, bisa, pero Abednego. ata, mi ta mira kuater hòmber ta kana lòs den e kandela sin sufri ningun daño. Aleluya. Ah? I e apariensia di e di kuater ta manera di un yu hòmber di e diosnan, ku otro palabra, Jesucristo. Amén. Pues miren, exclamó allí, en el fuego veo a cuatro hombres sin ataduras y sin daño alguno. Y el cuatro tiene la apariencia de un dios. Sandy, Mandy, entre aki Pues entre Ey. estos dos puntos i un fòrnu. hay un horno. Mi no ke e fòrnu aki, mi ke wòrdu, Señor, saka mi di e fòrnu i hiba mi pa aya. No quiero este Dios dice, horno. no. Señor, sácame y llévame para allá. Mi mester bo den fòrnu. Dios dice, no, te necesito en el horno Pa mi manifestá mi mes. para que yo me pueda manifestar. Na bo A ti i na e otronan ku ta wak. y a los otros que ven. Amèn. Amén. E rei El rey ku a pone e lei pa mata nan. que puso para matarlos, E di wanta. dijo, espera, Ta tres hende a bai den. yo metí a tres, Awor tin un di kuater. ahora hay un cuarto. Amèn. Osante. Amèn. Entonces awor aki nan Dios, Pues ahora Dios, dor di nos bida, a través de nuestras vidas, a disidí di glorifiká su mes. decidió de E glorificarse gloria a sí no ta mismo. pa bo. Pa la gloria no es para ti. E gloria ta pa e. La gloria es para él. I ami ta un kanal. Y yo soy un canal. Pa e haña mayor gloria. Para que él consiga la mayor gloria. P'esei mi ta bisa gloria na Dios. Por eso digo gloria a Dios. Boso ta aki. ¿Están aquí? Amén. Daniel 3, 28 pa 30. Daniel 3, 28 a 30. Vamos a verlo. Aleluya. Wak un kos mas aki nan. Mira una cosa más aquí. 28 pa 30. 28 a 30. Nabucodonosor a contestá i bisa, Bendishoná sea e Dios di Sadrac, Mesac i Abednego, kende a manda su angel i a libra su sirbidónan ku a pone nan konfiansa den dje. Kòrda bon, e rei ta duna testimonio, e rei ku a tira nan den fòrnu. El rey que, que los Ah. tiró en el horno está dando testimonio ahora. Kon Dios ta glorifiká su mes Mira como a traves di e boka di e mesun rei. Se glorifica a Amén. través de la boca del mismo rey. Desobedesiendo e òrdu di rei. Kaminda ta su mes. Ah, I ku a entregá nan kurpa pa no sirbi ni adorá ningun dios sino nan mes Dios so. Ke men, el a Aleluya. keda den admirashon di nan. Pues el rey estaba admirándolos. Dice así. Entonces exclamó Nebuchadnezzar, Nabucodonosor, perdón, alabado sea el Dios de estos jóvenes, Que envió a su ángel y los salvó. Ellos confiaron en él y desafiando la orden real, o sea, su propio orden, como él glorifica a Dios aquí, optaron por la muerte antes que honrar o adorar a otro Dios que no fuera el suyo. Ok? Aleluya. Wak akinan. Mira aquí, Tin bia nos no ke entregá nos kurpa. a veces no queremos entregar nuestro cuerpo. Nos tin miedu. Tenemos miedo. Ki hende ta bai bisa? ¿Qué dirán? Kiko kiko. ¿Qué y qué? Pero ta net esei ta glorifiká Señor. Pero eso Net justo esei ta trese glorifica a alma na Dios. Cristo. Justo eso trae el E alma a rei a Cristo. konfesá Cristo komo su Señor einan. Porque ahí Amén. el rey confesó a Cristo como su Señor. Amén. Wak 29 i 30. Mira 29 y 30. P'esei mi ta saka un dekreto pa kualke pueblo, nashon òf lenga ku papia algu ofensivo kontra e Dios di Sadrak, Mesak i Abednego, Aleluya. aha, bo sa ei? Lo wòrdu kuartisá i nan kasnan lo wòrdu hasi un monton di shushi, pasobra no tin otro Dios ku por libra di e manera aki. Aleluya! Aleluya. Kiko? Por, por tanto, yo decreto que sea cua- descuart- des- que se descuartice a cualquiera que hable en contra del Dios de Sadrach, Mesach y Abednego, y que su casa sea reducida a cenizas, sin importar la nación a que pertenezca o la lengua que hable. No hay otro Dios que pueda salvar de esta manera. Aleluya, gloria a Dios. I 30. 30. E ora ei rei a hasi Sadrak, Mesak i Abednego prosperá den e provinsia di Babilonia. Gloria na Aleluya. Señor. Después de eso, el rey promovió a Sadrach, Mesach y Abednego a un alto puesto en la provincia de Babilonia. Bo proseso Tu proceso ta importante es pa importante Dios wòrdu glorifiká. para que Dios sea Bo glorificado. proseso no ta pa bo Tu gloria. proceso no es para tu gloria, E ta pa Dios su gloria. es para la gloria de Dios. Bo proseso Tu proceso ta nesesario. es Pa esnan necesario rònt di bo wak e. para que aquellos alrededor tuyo puedan Nan ver a ese mester Dios. wak. Tienen que poder Komo ver Dios ta libra di bèrdat. cómo que tu Dios libera de Akinan e verdad. rei a dekretá un òrdu nobo, Aquí el rey decretó un nuevo orden, bisando ku e Dios aki ta libra manera ningun otro Dios. diciendo que este Dios libera como ningún otro Ramon, Dios el a puede. postulá su mes komo Dios pa nan buig dilanti dje. Recuerden, él se había postulado que Pues el a tenían inkluí que, su mes den e Dios falsonan. tenían que inclinarse delante de él. O sea, El a inkluí su mes den Dios falsonan. él aquí hablando todo esto, él mismo dio de ver que él era un Dios falso. So, e mes no por libra manera e Dios di Porque Shadrach, él Mesach i mismo Abednego. no pudo liberar como el Dios de Cedrac, Mesach y Bastante. Abednego. Él, él mismo lo, lo dio como testimonio. Dus kiko mi Amén. por bisa akinan? Pues, ¿qué es lo que quiero decir aquí? Ora Dios a ora nan tabata tin e karakter pa wòrdu librá den e fòrnu en bes di yora promé ku e fòrnu. Cuando ellos tuvieron ese carácter para esperar a ser liberado en el horno, en vez de llorar y quejarse Dos antes cosas del pasa. horno, Dios a haña gloria mayor. dos cosas pasaron. Dios Dor di consiguió nan bida. una gloria mayor Dor di a nan través de proceso su den vida, fòrnu. a través de su proceso en el horno. I e di dos, Y la segunda cosa, loke hopi bia nos ke haña promé ku e fòrnu, lo que muchas veces queremos conseguir antes del horno, nan haña un promoshon mayor consiguieron den e fòrnu. una promoción mayor pasando a E través del milager ku horno. bo lo haña promé ku e fòrnu ta ménos ku e milager Amén. aki den e fòrnu. Amén. El milagro que tú consigues antes del horno es mucho más pequeño que el milagro que tú puedas conseguir pasando a través del horno. Boso a komprondé kos? Amén. ¿Entendieron eso? Boso a komprondé prinsipionan ¿Han entendido estos principios? Gloria a Dios. Aleluya. Gracias. Apòstel Señor. Pablo tambe. El apóstol Pablo también E no a wòrdu saká di prizòn. no fue sacado de la prisión Pasobra Dios tabata ke pa e epístolanan wòrdu skibí den prizòn. porque Dios quería que los, esos epístolas fueran escritas en la prisión. Juan no a wòrdu saká for di isla di Patmos. Juan no fue sacado de la isla No de wòrdu Patmos. librá di isla di Patmos. No fue liberado de la isla de Si el a Patmos. wòrdu librá di isla di Patmos, lo no tabatin revelashon den nos Beibel. Porque si fuera liberado, no hubiera el libro de Apocalipsis, de Revelación en nuestra Ta riba vida. e isla di Patmos. En la isla de Patmos. Hesus a aparesé na dje. Jesús apareció a él. Hesus a revelá su mes na dje. Se reveló a él. Na e lugá isolá ei. En ese lugar isolado. Dios por a papia kosnan kompliká ku Dios skibí pudo den hablar Revelashon na dje. las cosas complicadas que están escritas en el libro de Apocalipsis. E situashon kompliká ku reveló bo ta a él. den den dje awor aki. Esa situación Ta complicada en que te nesesario pa encuentras Dios ahora. obra e milagro ku ta biniendo na kaminda pa bo. Aleluya, es necesario para que Dios pueda obrar ese milagro que está en camino para ti. Amén. Hesus no a Aleluya. wòrdu kitá for di e krus. Jesús no fue bajado de la cruz. Su heridanan no a wòrdu saná. Sus heridas no fueron sanadas. Dikon? ¿Por qué? Su morto tabata e úniko Porque su paga pa muerte debe di piká. Porque su muerte era el único pago que podía El a pagar wòrdu nuestro ordená pecado. pa muri. Fue ordenado para morir. E mester a pasa dor di e proseso di krus. Tenía que pasar por el proceso de la E cruz. mester a bai abou pa e bin ariba. Tenía que ir abajo para levantarse de Nos nuevo. tambe mester bai abou pa nos bin ariba. También nosotros tenemos que primero bajar, después subir. Pablo a bisa mi ke konosé. Pablo dijo, quiero conocer. Den e baimentu abou. En el ida hacia abajo. Pa mi por mira e binmentu ariba tambe. Para también conocer lo que es elevar. No tin binmentu ariba sin baimentu abou. Porque no hay elevación si primero no nos Promé ku bo bajamos. bai ariba tin un baimentu abou. Antes de ir hacia arriba, primero tenemos que ir hacia abajo para levantar. Hesus a bai abou pa nos. Jesús fue abajo para P'e bin nosotros. ariba ku nos tur. Para que Aleluya. se pueda subir arriba Gloria con al todos. Señor. Aleluya. Gloria al Duna un Señor. aplauso fuerte Dale un anochi. aplauso fuerte en esta noche. Aleluya. Aleluya. Ora bo wak. Cuando tú veas E kosnan for di perspektiva di Dios di e forma aki. las cosas de la perspectiva de Dios de esta forma, No tin lugá pa kuestion'é. no hay lugar para cuestionarlo. No ta supose di tin lugá pa depreshon den mi. Tampoco debería de haber lugar para Sí, depresión pero en mí. pastor, bo n' sa ki mi ta pasa aden. Sí, pero pastor, tú no sabes por lo que paso yo. Pero ki bo ke pa mi hasi? Pero ¿qué quieres que yo haga? Yora huntu ku bo den bo depreshon. I mi Llorar tambe kai den contigo depreshon. en tu depresión y yo también caerme contigo en la I depresión. Nabucodonosor mes a bisa, no tin un Dios ku por libra di depreshon manera e Dios aki di Shadrach, Mesach Mira i lo que Abednego. dijo. El rey mismo dijo que no, Ah. no hay un Dios como que pueda librar como libró el Bo Dios ta de komprondé? Shadrach, Mesach y Abednego. ¿Entienden? E problema no ta ku Dios no por. Porque el problema no es que Dios no pueda. Dios por. Dios puede. Ta nos ta e problema. Pero nosotros somos el problema. Nos forma di kere. Nuestra forma de Nos creer. manera di pensa. Forma de pensar. Nos falta di kresementu. Falta de crecimiento Falta espiritual. di komunion kuné. Falta de comunión con Einan él. e problema ta. Ahí está el problema. P'esei enemigu ta haña entrada. Por eso el enemigo consigue I e ta entrada. hasi deshasí den nos bida. Para que pueda hacer y deshacer como querrá, Enseñansanan aki ta pa nos quiera con krese di nosotros. nan. Estas enseñanzas son para crecer de ellos. Boso ta aki. ¿Están aquí? Amen. Lo bo bisa amen. Ma ne bo sali di e porta i bo ta bai haña sinku flat tire anto aki bo ta bai hasi. Puedes Ah. decir amén, pero si sales de esa puerta y consigues Sí. cinco llantas pinchadas, ¿qué vas a Dios hacer? ta test tur kos ku bo bisa amen na dje. Amén. Dios también, o sea, Él pone a prueba todo lo que tú digas, amén, amén, amén. I bo bisa amen, e ta bai sana mi, e ta bai pone bo na prueba. Yo, si yo digo amén, Bo me amen va ta a bai sanar, wòrdu poní na prueba. te va a poner a prueba, tu amén va a ser puesto a prueba. Pero esaki no ta pa spanta bo. Pero esto no es para asustarte. Berdaderamente, e ta Dios ku ta sana. Verdaderamente, Él es el Dios que sana. Pero e no ke pa su iglesia ta un iglesia ku ta papia so. Pero no quiere que su iglesia sea una E iglesia ke que pa su solamente iglesia habla. tin un eksperensia kuné. Él quiere que su iglesia Tiene que tenga una revelá su experiencia mes con manera, él. revelá su mes na Moisés. Quiere que lo veamos como vio Moisés a él cuando él se reveló a Moisés. Nos ta su novia. Somos su novia. I na su novia. Y a su E ke novia. revelá tur kos. Él Amèn. quiere revelar todo. Amén. Nos mester ta habrí. Tenemos que estar abiertos Pa no djis tuma benefisio di esposo. para no solamente tomar el beneficio del esposo, Pero di stim'é di bèrdat. pero de amarlo de verdad. Amèn. Amén. Tin hende aki den ainda? Hay gente aquí adentro Aleluya. todavía. Dus den bo proseso. Pues en tu proceso, Kies relashon ariba fabor. escoja a relación más que el favor. Kies más que el milagro. komunion. Escoja comunión Ariba su echonan. sobre sus hechos, Su kamindanan. sus caminos, Pa bo konosé nan. para que los conozcas. Rei David tabata konosé. El rey David lo conoció, Manera mi a bisa bia pasá. así como dije la vez pasada. Ora David a topa ku Goliat. Cuando David se topó con E no Goliat, yam'é gigante. no lo llamó gigante. E no a ni pidi un milager. Ni siquiera pidió un milagro. David tatin un estilo di bida. David tenía un estilo de E vida. tatin un mentalidat Ya tenía su di mentalidad konkista. de conquista. Fe den kouchi boulo. De hace tiempo. Ya. Dios a dun'é e abilidat di mata ber ku leon. Dios le dio la habilidad de matar osos y leones. Ora Goliat a paresé. Cuando pareció su Goliat. E no tabata un reto p'e. Para él no era un reto. De echo, el a wòrdu ofendí. De hecho, él se sintió ofendido. Ora el a wak henter ehérsito, e gran ehérsito di Cuando Israel. vio todo ese Tabata gran wòrdu ofendí. ejército de Israel que no sabían qué hacer. El a sinti un indignashon den su kurason. Se sintió indignado. Anto no a bira wak Goliat i yam'é Goliat e gran, e, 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 e gran gigante. No. No vio a Goliat y lo, ay, ahí está el gran gigante. No. I ta ke pagano aki ku ta insultá ehérsito di Dios? Ta ke pagano aki ta papiando akinan? Él dijo, ¿quién es este pagano, este filisteo incircuncidado? Boso ta aki? ¿Están aquí? Esei ta un hòmber Este fue un hombre Dios a prepará. que Dios preparó. I ta un hòmber ku a konosé Dios. Él fue un hombre que conoció a Dios. I nos tin mas ku David. Y nosotros tenemos más que David. Bo tin Cristo den Porque bo. tenemos a Cristo en nosotros. Bo ta e tèmpel di Spiritu Santu. Eres el templo del Bo tin Espíritu un Santo. relashon kuné. Tienes una relación con él. Aleluya. Aleluya. Amèn. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Señor. Laga nos ora. Vamos a orar. Danki na Dios. Aleluya. Gracias al Señor. Tata, awe nochi. Padre, en esta noche Nos ta arrepentí. nos Di e arrepentimos kehonan. de estos Di e quejos, kuestionamentunan. de estos cuestionamientos. Kosnan ku nos ta El saka cuestionarte a ti, cosas for di nos que pensamentu i nos boka. sacamos de nuestro pensamiento y de nuestra boca. Beibel ta bisa manera nos ta pensa asina nos ta. La Biblia dice, como pensamos, así somos. Ta un produkto di nos kreensia. Somos un producto de lo Un que produkto creemos. di nos pensamentu. Un producto de lo que pensamos. Nos ta arepentí kaminda Nos nos no a glorifiká bo. arrepentimos donde no te hemos glorificado. Hasi nos. Haznos, Señor. Manera e tres mucha hòmbernan Así aki. como esos tres muchachos Ku tabata prepará. que estaban preparados Pa bai den e fòrno si ta tin para mester. entrar al horno si fuese Pa necesario. muri pa e kousa di Cristo si Para ta tin morir mester. para la causa de Cristo Pa si su fuese nòmber necesario. keda na haltu. Para que su nombre Pa su nòmber keda estuviera glorifiká. en alto y glorificado. E masa di hende no tabata un eshu pa nan. La masa de las personas no era Opinion nada di hende para no él. tabata un eshu pa La nan. opinión de las personas no Nan era nada para él. preokupashon tabata ta. Su preocupación era Pa Dios keda Para que Dios agradá atraves di nan bida. esté agradado sobre su vida. Nan di ku rei, Dijo al rey, nos Dios por. Mi Dios puede. E por libra nos. Nos puede liberar. I e lo libra nos. Y nos liberará. De manera ku e kier hasié. El de la forma que Él quiera hacerlo. Pero si e no ke hasié Pero manera, si nos kier, no lo quiere hacer como querramos, tambe ta bon. también está bien. Nada no ta kambia Nada cambia den nos aktitut pa kuné. en nuestra actitud para con Señor, Él. hasi nos manera nan. Señor, haznos así como I nos ellos. tin mas ku nan. Nosotros tenemos más que ellos. So nos tin Spiritu di Dios Porque den nos. tenemos al Espíritu de Dios. Awe nochi, En esta noche, Hesus, Jesús, nos ta duna bo te damos tur espasio den nos todo kurason. espacio en nuestra vida Pa bo sigui revelá para bo que mes. te sigas revelando Mas a i mas na nosotros nos. más y más. Por ta nos no a skucha ainda. Quizás no hemos Por ta escuchado nos no todavía. mira ainda. Quizás no hemos visto E loke nos todavía. ta kere ku nos tin Es ku lo que mira. nosotros Òf skucha. creemos que tenemos que ver o Awe nos escuchar. ta disponé tur kos den bo man. Hoy ponemos todo en tu I mano nos ta bisa, Señor, y decimos, Señor, bo por, tú puedes. bo por. Tú puedes. I nos ta bisa bo despues, Y te decimos después, hasié manera bo kier. hazlo conforme a tu Hasié ora bo voluntad. kier. Hazlo en tu tiempo I hasié kon ku bo y kier. hazlo como tú quieras. I laga gloria ta pa bo. Y que la gloria sea para ti. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Sea loke sea, Señor, Sea lo que sea, Padre, laga nos bidanan, que nuestras vidas ta bidanan ku ta reflehá sea vida que refleje bo gloria. tu gloria. Pa hendenan manera e rei aki por mira. Para que personas así como este rey Ku puedan nos Dios ta ver liberá di que bèrdat. nuestro Dios Ku libera nos de Dios, verdad. Dios ta bibu di Que bèrdat. nuestro Dios está Ku vivo e de ta esun ku verdad. nos ta proklamá. Que Él es el Dios que Mas ku nos proclamamos. palabranan, Más que nuestras nan por mira palabras. esei den nos Que lo echonan. puedan ver en nuestros hechos. Tata, yuda nos. Padre, ayúdanos. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. E anochi aki mi ta deklará. Esta noche declaramos Ku den e fòrnu di nos bidanan. que en el horno de nuestras Nos vidas lo mira sanashon. veremos sanación. Nos lo mira liberashon. Veremos la liberación. Den e nòmber di Hesus. En el nombre Pa de un Jesús. mayor gloria na bo nòmber. Para un mayor I un gloria mayor para tu benefisio. nombre. Y un mayor beneficio, Na Señor. nos i esnan rondó A di nos. y aquellos que están Manera alrededor nos de mira nosotros. for di bo palabra. Así como lo hemos Den visto nomber desde di tu Jesús. palabra. En el E nombre de proseso Jesús. di iglesia aki tambe. Que el proceso de esta iglesia Nos tin ku también den bo mannan. lo ponemos en Pa tu bo mano. nomber haya mayor para gloria. que tu nombre consiga la mayor I gloria. pa e promoshon yega na Y para momento que ku la tin ku yega. promoción llegue en el momento na que kon deba de tin ku llegar yega. y en el y como deba de llegar. Señor, den nesesidat di bo pueblo. Señor, en la necesidad de tu Abo pueblo, kontestá. tú dale su Abo contesta. provee. Tú No laga provees yu para hende ellos. desesperá. No permitas que nadie No se laga yu desespere. hende kai den depreshon. No permitas que nadie caiga en depresión, Pero laga nan Señor. kai den Pero adorashon. que caigan en adoración a Mas ti. ku opreshon. Mas que opresión. Mas ku depreshon. Más que Den depresión. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Señor, e siman aki. Señor, en esta semana Nos ta deklará declaramos viktoria victoria ariba tur proseso. sobre todo proceso. No laga e proseso No permitas que el proceso alargá ni retardá. no se alargue Pero ni se laga nos, retarde. Señor. Pero Señor, permita Kumpli ku tur bo que prosesonan. nosotros podamos cumplir con todos tus Manera procesos. bo a plania p'e ta. Así como tú planeaste Den que e nòmber fuese. di Hesus. En el nombre de Jesús. Por ta anochi tin un hende akinan Quizás en esta noche hay una Òf persona mas. aquí o más òf online o en línea ku ta bisa mi ke Kristu que dice necesito a ese Cristo komo mi Señor i mi como Salbador. mi Señor y Salvador. Bo ta bisa, mi no ke bai kas den mesun forma ku mi a bin. Dices, no quiero regresar a la casa de la misma forma que he venido acá. Mi mester di e Salbador. Necesito a ese Mi Salvador. mester pa e ta mi Señor. Necesito que sea mi Si abo Señor. ta e persona aki, Si tú eres esta persona, ripití e orashon aki huntu ku mi. repita esta oración conmigo en Bisa voz huntu ku mi alta. Hesus, Di conmigo, Jesús, awe, hoy mi ta rindi mi bida dilanti bo. rindo mi vida delante de ti. Pordoná mi, Perdóname paso m'a peka. porque he pecado. Mi ta un pekadó. Soy un pecador. Pero mi sa tambe, Pero sé también ku djakinan que de aquí lo mi sali un yu. saldré como un hijo. Pordoná mi mi pikánan. Perdóname mis pecados I duna mi e regalo y dame ese regalo di bida eterno. de vida eterna. Mi ta konfesá awe Confieso hoy ku mi ta bo yu. que soy tu hijo, Mi ta nasí di nobo. que me he nacido de nuevo Risibí y recibo bo regalo di bida tu eterno. regalo de la vida eterna. Laba mi ku bo sanger Lávame con tu sangre i desde djawe pa y dilanti. desde hoy en Mi ta adelante kere ku mi ta un yu. yo creo que soy un Dor hijo di mi konfeshon por medio de mi i confesión dor di mi y kreensia. por medio de mi creencia. Señor Dios, Señor Dios, tur derecho legal todo derecho legal ku m'a duna enemigu, que le he dado al ku m'a enemigo, duna e mundu, que le he dado al ku m'a mundo, duna mi mes, que le he m'a dado a duna mí na mi mismo, mes, mi ta kita que nan me he dado a mí mismo, lo quito i mi ta duna bo tur kos. y te doy a ti Di todo. kon paso b'a entregá tur kos pa mi na krus. ¿Por qué? Porque tú entregaste todo por mí en la P'esei mi ta cruz. duna bo tur kos. Por awe. eso yo te doy todo ese derecho Den e mío. nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Ata mi Cristo bida Jesús. aki. En mi vida aquí, Hasi di mi bida haz de mi vida bo boluntat. tu voluntad. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Amén Señor. y amén. y Dando amén. al Señor un fuerte Vamos a aplauso de darle al noche. Señor un fuerte aplauso en Dios esta bendiciona noche. vos ricamente. Que Dios los bendiga ricamente Boso tin un siman y que próspero. tengan una semana próspera. En nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén y amén. Y por favor, ténganos en oración. Sí, también te, nos tin un karchi pa firma, pa boso manda kondolensia pa Pastor Kwamina i tur su famia. Por favor, pasa akinan, skibi boso nòmber, skibi algu, un palabra pa Pastor Kwamina i su famia, un versíkulo, loke pone riba boso kurason. Amèn.